Kondak mulai-mulai. Mau lihat ma amang pardol paragusi nung adiolo yo pangiduan nami angkia matu karena me ipas pasudu ta marmula pa pagkabian marmula perhorasan atau ngasa huso pahami amat tade bata sude nang situan natoro asam man so pahami sudna tu sude nasa nalia nalolo angkia ulonon ditiroi di pasu de bata nasa ulon nami pajo amang godang sobai marsobai tadi nganata meta marputar tuluan. Ya marputar kita tuluan di nganata. Mau lihat ma amang namalo nami nung ngadi beko gudang soba di hami angkia mamas masu amat tadi bata sudah di hami bona suhut tu akar namang uton lam tu tarida ka pasu di bata jalon nami atau ngasalia paggaben dia perhorasa di hami bona suhut pajo amang gudang liati. Tarik terus dia toh. Ya ya. Babilang kasasian. Babilang terus. Iya. Ayo tarik terus. Babilang. Iya. Babilang terus. Ini lihat tuh.
Iya, terus saja naik. Terus saja naik. Terus saja naik. Bulat di kanan, bulat di kanan. Bulat di kanan, nak. Oh ya tema amang nama lo nami nunga di beko pahiduan nami ima godang liat di hami agia ma marhite lasni rohanami liat ma panggawian dia parforasat di hami bona sudo borona marhite sada di rohanami di lasni rohanami di partik kenon ana nunga sada tahinami doho peparan da mangon lau mangulahon ima ulau jukot di da mangon asa tari de las rohanami alaye mo boha mo tungadong di hami namar hamarangi di nahurang lowi di pangalakkanam di pamereng nami dia ka are-are nang sarbu asa masih siu-siu ka kami lau pasar hodawe di hami pinopar ni da mangon bajo mang godang siu-siuki Mudah
tema amang nama lonami nunga tari de beri hami si boru puas si boru bakara mono dong puas tum suara tu mara marhiti alu alum tu amata de bata la somma dihita godang nama si pasaran dame hita asa sadaro hatta lau mangulaw na kaulau tadi baga sa bornginon alai mono tungadong dope dihita pangidoan peima so tapasaan no tuhaang kita kita bona suh majo adong dope pangidoata satu ngasih kop dihita namar hamarangi oh lo marepas samu batu 12 ni roha no maksud tu songoni ma raredo hita mau lihat tema di tuata las rohanami marlobolo nak to dinami dunga penggeng sarmatua sarimatua sarmatua ima amang nami opuda potol di
Ila senuhanami sudah kami saluhuna ya nak kodo pinoparna. Patuduon nami marhite ulaos di bagas saderon. Patuduon lah senuhanani marebas sami patuduon lah senuhanani. Pajo mang godang si tortoran nami basi-basi. Iya.
Mau lihat ya mah amang nama lo nami karena mangihuton saya di batu tuh matuk sa dan roh di hami pinong asa dohono so padohan nama tua dapat di hami nama kamarangi asa tapulan ni si bagading dulu di dorpi padingdingan horas mahita nama kamarangi do boruna to di tatong masih pairing-iringan atong alang masih ko siak kita alay mo lo tung adong dope asa tapasa tu boruta di tanah kamarangi bona suhut masih ko ala nung masih ko siak kami bona suhut hula-hula mo pasak tayo mapartikyo to hamu boru nami Tama si Titoy Conrodo Hamil Lamar Soba tujuh muna. Asa gabi dabak ka na uli, dabak ka na dingkan, songan hatan na tuwa na madokot, barita mapagabi tumudalo si taduan. Arita magabi na marhulaburu, ala olo hita marsipalolo. Ala ni pandirami, dinengkor hata milaw maniok, raja ni akahula-hula na miyon. Dohot manoba, bay damang jo, godang siu-siu do godang soba-soba.
Oras. Malate makarajan nami. Di siya lanong rohami marsobat wada muna. Jas marhitis yan di paso-paso kami. Asang giat niyan hanok kujulan nyari. Martangnya kamu karajan nami. Tutaruang kami japaran na loma tuduluk kami dabotan na tiyo. Dabotan na kalasiro hanok kujulan nyari. Tung songoni dalan isoba nami karajan nami holat tanga marsoba. 10 jari-jari pa 10 jari siya majujung. Ang giat mamartangnya kamu hanok kujulan nyari. Asa gabi boy na suman penon nami mereduk penhamu kahulu-hulu nami. Hata nama tua masih dohoro na raja nami. Si Titi masih kupa gulang-gulang pangarap na. Tungotik susadia soba nami. Say gurang madihita salun na pinag. Mau lihat maraja nami. Mau lihat kamang murulas rohanami marulupolo sada tondi. Kubere kami do dia ada kadalan ni soba na pinasa muna. Nung atunglas itu rohanami.
Atau tanyang nami madongani hamu. Gabe mana ni ulah musinur na pinahamu. Horas na matutur pinajor sa mau. nami. Dohon nami masang kepedohan nama tua tanyang nami. Asa sikat dua itu urat ni podo-podo. Di panggabe par horasan di hamu saluna amang baru nami. Nasada may gabi dua pas-pason itu hatta. Na dua may saha may itu tolu pulonom. So Matutur. ani makamang moru makamana teo dia kasopan na pinasaw mo ate ma. Gabi ma raja nami. Dos rohata. Oh, Asa siko sa saha na uli sa na denggani. Anay tar song ratu lang. Gabe. Dinaro hami marsob batu hami. Oh, Dape hono muna daw pasu-pasu na uli do Atau pakani. Idora hula na. Buri punak kini mamak ketikin lah sisa bisa na. Adang tu naka. Iko baga. Mau lihat ma amang namalom nami. Alading nongro. Parburun namion. Lau manu bahami. Asa ulu atau kana uli ulu akada dengan tamadu hami. Pasahato nakapol-pol di baru nambajo mang godang pohol-poholi.
Soni makamang buru di dalam di pohon-pohon nabuh pasatami mardongat tangyang ang giya mamarhite tangyang nami dapat makan nauli dapat akan ada yang marhite gabe na niula sirun na pinahan horas nang dihajar mal soni ma akamang buru Oh, manati maraja nami. Na marsoba hami dohot na manabihan mo karaja nami. Alay taringot akasi benon ni tangan nami. Tung na martongan ni begas penok kami karaja nami. Dalan nami pasahaton songod dia tu digogo nami martangnya kamu asa gabi buhay na sumaran no benon nami martongan ni begas. Mau Terus lihat songod ni nasruhan ma nami. suara siya kami kagiling ko gabe sa ang lupa buhamuan no papungun nami dotong Oh, lo raja hindi nami. buru nami anong lao mangulahon na kaulota suhu do boruna marasio do pulopat do marsisi usukan asa saha na uli saha na denggan marhite tangyang nami baju amang namalo nami hasahata si tiyoy Kaya dua tahun horas Manotor ma Paiduan ni suhut paparan do pugatang si boro opu atong manotor ma paiduan ni suhut toga si mamora Bapak Tidak jauh paparin na po namin siya tuga si Mamora. Lumobi maribagasat tikyon. Diulon ni Ima Opu Dapoton. Asang giat manang itu hatta. Lumobi ma ni hami namarhamarangi. Tangyang nami. Boy songon imana diliak pertibion. Bolo songon iba pribadi. Holan iba na dope na huwa dopi na songonon. Marhitay ma asang giat boy mangiut tuwa ka anggina. Bayan majo musik na bartusi asa hudiati hami jolo. Pugun ya lamanon.
di Tuhan. Di bagasa tikyon hami hahaanggi muna. Ima sa paparanyo puta toga si mamora. Boru bere do ibebere. Sudema dohot dongas sa padatta. Nungare tabi hami dison. Jesi dohonon nami. Lumobi ma di haroro nami. Molo di toba di suara odo. Ima nahupapung hami manang nahupasada hami dison sa paparanyo puta. Toga si mamora. Di doon idan ni pargosi. Monotumpe, sosaria na boy tarpatu pahami. Siyan sada ni rohanami, unang mamerek kamu, dinilay ni nahupapung hami. Haroro nami maberek kamu, lumobi ma diabang niba opu dapot. Anggiat masongon hatakunakin, boy tuari na mangihuton, siyan paparan yo puta toga si mamora, adong mangihut sada batolu, songon aparan niba, manang abang niba. Desi dohonon nami di bagasa tikyon, asa jolo jumolo pasat kami ima na hupapung hami songon na pasadahon lumobihita na marhamaranggi hu pasat taima di bagasa tikyon adorong so pasat kami las maruhamuna jala suruhamuma na hupar mangalapon Baik tutur nih, par musik nami baijo musik na hupar tuha sahatan ni sada ni rohanami hami akan na marhamaranggi. Buah-buah tuita. Molo si jaga meja. Itu dorohan nami do. Tuhun na paru nami. Lingga do si otang. Madongani siya subolon. Surung si boro. Meja na nga tersedia na tuari. Aturau meja muna. Alang nga rosati. Ida ni perkoti siya nang nami. Malate. Kan pai dua ni suhut nunga sahat be tuhamu. Asa angkia sahat nauli sahat nadengkan lumobi madilas ni rohanami. Asa husi usuh kami jo bona hasuhuton do aka paparanna. Gabi. Jai namang yutusi par musik nami. Bai jo musik na par tu namar hamaranggi lumobi ma alani las ni rohanami. Sian paparan yo punami toga si mamora. Gabi emang baik kita baik. Bata musik nampak. Baik nama.
Sulimoy bro.
tikyon rohami maniuk apalabon hasuhuton lumobi ma hasuhuton bolon oppu dapot. Pangidon nami siyan hahangkim abang. Di ulau sadarion di goarima majukko-jukkoti. Jadi molo pangidon nami do tangyang nami say marumur maho lobi 100 tahun. Jada hami be ikut tangyok konom mudo totong panjang umur nami. Boy hami songon hamu nalaho siulahon tuakari namang yuto. Songon ima hata siya kami lupa bisa paparan ni toga si Mamora. Mau lihat ma Parsidoli nasi tuturuhanan di batarai lo hodo ape. Hodong do pahu horioli sakalia. Hodo hape au kami terlumowi ni ono puda potol. Kita do sama saina. Sisa adalah seluruh kita hape ima dinang penggeng ngama namion sorong matua. Tanyang tamat Tuhan ni. Dihita paparan dia putai. Tu akar namang yut di pasu-pasu di batamat tong. Asadamu adoh raduka tangkoi hok ni lobu. Adoh hati tangkoi hok ni horbo. Tu penggeng na hita saluno pinoparno putai sorong matua. Saha matu namar nini marnono. Madu. Las di pasar toro dia kasati. Patuduhon las ni roha di hita. Aparasi doli daktar balos sami marhite akapabenan. Molotung petang yang nami siapa nak suhut. Madong ane hamu saluno pinoparno putai togo si Mamora boru berena. Las rohani badamu las rohani todim. Atong asolo akan nauli marhite tangyang ta. Tamado hami atong ro dinaroha umani untuk kami. Tamama hami ro manabe-nabe. Napatu sisa-sabian mani uniu napatu siukol. Asa mangaradi hamu dihita bona sud. Di hamu amang pandai nami. Gabe. Asa saur hami dia kana marhamarangi. Marhite ulon nami di nasruhan nami di Bartikyon. Asa borhat nami lau manabe-nabe do mani uniu akahangi nami. Pajo mang kodang sabi-sabi.
Baran. Molo subolon sa pepinopar niyo puta da tu parulos paruto. Ngay jauh be Jakarta. Tokenai ijama parhomas may. Namar dia non pinopar niyo puta tugas mamora. Dot panabolina, do ubonina. Asa taboto. Simoro, Cibro, Tariga, Todang, Kiritan. Ngay jauh Jakarta. Tokenai sa may beron ni Ruta hubita masing-masing. Asa tawoto. Mana teh? Ulia sa na rin kang mahita tangyang namin. Pa namang hasahata si Tiyo-Tiyoy. Kaya dua tol! Horas! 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 Suhanita ma. Upasa tayo mapartikyan noon, hujuhaan maamu hula-hula namin pamupus padyangan. Si Jama Meja. Meja Sati. Alang masipul di hami ko na suhu. nami. Do padua di suhu po hujuhami ma. Lingga dosi. Hula-hula namin pamupus padyangan. Upasa tayo partikyan o tuhamu. Oh. Ayo. Tarik terus, tarik. Tarik terus. Tarik terus. Tabaisa, tabaisa. Ulah kita tinggal nata. Ulah tinggal nata. Dihita tulang. Padang anu nga buha partordik tado parjong-jong tong di pos. Aso tau duti. Atong gabi mak. Nama lo nami. Dinarojo ujo ni amang boro nami bona suhu apara di bagas setikyo maradupok kami hula-hula naman tulak padang ado karombongan. Asa sugi jupang na niluyo dabot na jinalah padohan niya komputer na parjolo. Asa marmula do nauli marujung do songodela na sa marmula di hami. Hula-hula padang ang mga dopi amang boro nami ona kada uli marmula kadirigan. Baing godang mula di hami. Malihat mak, nama namin ni dari batu pa makagodang mula-mula marmula mo tutuak kana uli marmula kana dega di hami na marmula boro. Nama nami, asalia akaparsaulia dia panggawian di hami na marhula-hula boro do raja ni mang boro nami. Asa hulia di hami ang pogo ni alaman ni mang boro nami ni so. Bai jo di hami godang dia. Koto na. Maju, tuluhan.
Ngobar di jauh-jauh tu kami akatulangmu. Di kami hula-hula rohami. Gabi kerajaan. Di namamu kana-kaning adin aku pitahami gudang mula-mula asa marmula songot tali marju songot dala asa marmula di hamu akan nauli. Marmula nang do akan naringkan. Laus hulu ti kami musa dia kagodang dia matutu akan nauli dia manang do akapan horas. Amang baru na burju na baru na lagu. Di haroro nami hubua kami di son. Songo panapilukan ya kuputa na parjulu. Emen na malu darurang marata. Na marurat tutor. Na marbuluk tubincang mangerbang kusiamu mangerbang nang do wabirang. Laus hupa tu pahami ak kahuti-huti na kanatulang mo. Harbu apir. Marhitay makamang boru na burju na amang boru na basa. Asa hupa sahat tami. Harbu apir. Alaya dorak sa hupa sahat tami. Di hamu ak kaboru nami. Arok sidohono muda pe maning na jolo say mata pasahat. Jolo di pasahat matong gabi ma. Ido atong gabi ma. Namalo nami. Gabi ba gabi? Asa ho pasahat tami siluan nilas ni rohan nami. Madapot to namang boro nami di son. Bayi jo godang lauli dari gani. Pasahat ton rurang marata emen na maludu. Lau sihu dohon boras pir. Tapasahat.
na marhitihon ni makamang boru na burju na boru na leguro hanya katulang mo maning akapinopar ni tulang. Dilas ni rohanami hubuak kami pasu-pasu na bulu, pasu-pasu na gajak, pasu-pasu na uli. Marhitihon harbuetir. Ay matutu. Songoni manang dohot dia karuhut niya kapada dato na binukan niya kanatorasta kana perjuli hubuak kami ay menaman ludu. Mauli ate. Akamang boru na burju marludu matutu akana uli maruludu akana di ganti hamu salu namang boruku. Ay matutu. Dohot na boruku na burju sahatu akapinopar na barsogo tu akapatikian akana mani. Ay matutu. Jala sama padohan niya komputer na barjolo pirma bokki. Bahulu-bahulu mapasalongan. Pinita di si dua nami akahuti-huti ni natulang. Na pinatupan nami akaharbuay pirma na dupok kamu akamang boru nami sahatu akapinopar mo na boru. Pirma atok todi. Di pasu-pasu Tuhan ma. Akadalan niya kapang. Ay matutu. Marhitay makamang boru dohon na nami masong padohan yung punta sinadolo manikobi di harbuay pirma. Asa kok maguri-guri hok manang doho at kabilangan ni hasi kasing. Dinas ni rohata di bagun ya lama mo namang boru di parjumpang at taruh tamya kahula-hulam. Kok matong di hamu kanauli. Dabok mani hamya kahula. Ay matutu akarasa nami. Los hatay hata tabad di hita na maranggi sa hatu akana berdongatu. Saya Tutu dia muna awang namin deh. Jadi tutur hula-hula doa. Ala ni itokon. Ala ni hula-hula tahun terpaksa kita marang-maranggi. Las rohan nami awang. Ini sah jujum tuhami. Namar pesta ho pesta las di roha. Tang pigas ngokok abang. Terlebih pinopar ni inang kapatiangan. Onda ba huwingot na mamuka. Bacukot-cukoti. Sebenarnya yan menurut dia kalau rosaping dua mangalangi perbulung doon. Saluhu na keluarga kau mangalangi. Alay. Ala holong dorha buhau holong roha kutuho. Tungoti manggulang pabungu hamis yan nakabaribamu. Do hita na maranggi. Songon getini boras bir. Yang iya matutua bang, firma poki bahul-bahul pas Sarawongan. Firma salu na todi. Subung dumo ita akka pas Sarawongan. Naba dua hon, ala au margamatan nari do. Ido honok kuhulan ondo. Tupak si marpara ruah-ruah mau dahan parira. Manumpak mau Tuhan Dewata. Dua cerdik mau kita karina. Oh. Ini maksud, katai mau tungadong kita buru tabay. Kana buru isot. Oh, na burju. Nang itiki dohot na boruku. Mololay mau buka-buka do. Narihay pe hudokon iberkopi amang boru uban. Ang gua karuhuk nya kana songonon. Dedek do be awang mongkon. Namano do razi. Oh, lo alay marhitay ma ida hinadigan nya kana sarohan ini. Tangadong namaon molonunga dus rohata. Totu. Di judul manin na diulat ta sadarion namamuk kasihan amang boruko dohot na borukon. Gabi. Dia kanang jupang akana uli jupang akana di kanamang boru dohot na boruk. Atong marhitay ma. Iweko ulaw mo ulaw las ni roha warna may na pinukan yang kana torasta na perjulu ulaw macuk-macuk. Totu molo dihamya ka hula-hula. Akatulang mo sudah pinopar ni tulang mo. Totu pasahat ulos sampai madua. Ida tutu. Ay Atong matutu. gabi makamang boru na burju iro na hudok ko ni. Gabi. Unang dada pamya katulang mo songon na bardalang gulap. Ala na mau lumurado ka ulaw na songon. Kaya songon ni masibat ni tulang mo. Ah, Manak namano doa razi. unang disir. Si Botwan. Jadi melihat ya mamang boru las maro hadisi. Totu saunari memang boru kuna burju dohoto na boru na basa. Sadar rohani. Molo hami sudah pinopar ni tulang udang adok kami nomor 2 roha dang adok kami nomor 3 pangalaho. Moro dilas ni rohanami di ulau musadarion tung masaigo rohanami. Na borong isadai be hudok kondo marsingang dohamia kasaluhu nak kapinopar ni tulangmu. Itu nga dibegas nami. Mana miya koko amang boru. Mana miya koko na boru asa pengkek ko sa urmatua dohot na boru kon dapota na kanauli dapota na kanadingan sahatu kapinopar mo anak dok boru sahatu kapartikian naman. Dabo sanap diho amang boru dok na boru. Atong marhitay dihita. Rohita tujulo. Asa tapasahot. Olo. Unang maul-maul. Kamu sudah kaparak ko akangki kudo kaparumek ko sudah akang. Nakaningong hapajulo hataku marado po namang boru tarok na boru takiahami tulang mo dua. Sadado hami. Totu. Diulat ta sadarian ulaw las ni roha. Ima ulaw na patupahon ulaw pesta na macuko-cuko di amang boru to dohon na boru to. Atong marhitay pasu-pasu na gudang Rosya roha na sonang. Ikos sitong jala tulus jala ikos sada hita sudah tulang pinopar ni tulang ni amang boru pasahaton tamyang tahujuro di debata bobe marhitay unadat ima ulo sutol rapu. Daw nga jadi molo ang medokon niyan.
Hamu kapara kunyang bado hati sa kababa huwa mang boru. Na mga liasangap tuhami siya baba nami. Di baga sa partikiano petutu. Isido hata ni naniro ni tua ay godang ay laut dos ni rohay si ban na saut. Dari sa ngonima dihamu amang boru nami na boru nami. Di baga sa partikianon amang boru nung atung dapo na niluluan mo, jupang na jinalham mo. Di baga sa partikiano, takas doho rimangi hami. Iadorang so adong dope terkurtik unga sulu-sulu rohanami. Ala di baga sa partikiano, maom mahape arina jalaot tikina. Dapot yari na ulion, jupang di ari na rin ganon. Amang baru, molo pedung songonon, iberekon, waing parjongjong nami, hami ginopar ni tulang mi. Pas do songon na hurok na beruat tuhamu. Dang na marsingir hami tuhamu, hamu dang marutang tuhami. Di baga sa partikianon, natoras nami ido sebenarna na majalo siya kamunahinan. Alay, dabo matikina jupa arena, hami magrerasi menerusni tulang munay. Di baga sa partikiano pe akamang boru, terutama dihamu ginopar ni amang baruku si Borong Margana. Molo petung songonon, nabuhi di haroro nami, di parjongjong nami di baga sa partigianon. Saya gia matong, mamita mamasu man martua de bata. Asa dabot tutu na talului, jupang na tajalahi. Molo petung songonon dobe, nabuhi partidang nami di baga sa partigianon. Totong mamartangi ako amang baru, asa dabot akan nauli. Jupang akan adegan. Molo petung songoni hata na cepet na butar pas hata meterlubo bimedihamu si Borong Margana. Las matong rohani badatta, las marohani todita. Sidok boti masih kami amang baru. Kami binupul tulangmu tubuh ni akabapa nami. Sidok boti ma. Hata Jadi songonon. Ay sabotullah. Au sugari sehat tia dope pak ni amang boru dok na boru. Korjahonot tarunya. Kan ale songoni badus roa. Molo petok kita mangaliato na kanau di mangaliato na ringan baru tapasaha tapatape huwa mangbortar raportar do surat tatap. Namano nami? Gondang bodo dang. Ala naik pasahat las ni roha mahami. Pasu-pasu tua mang boru nami disodok na boru nami laos ihu doho akapinopar na anak na boru na sahat tu akapartikian na mangihu. Ba pita-pitana. Na pinukan akau putami na perjuloi nama cukup-cukup na pasahat to lulos matua hami. Atong bain na uli na rin gani. Bain na baga doon na jegesi. Asa huliat to kami ulosot. Diyan ho patapeho kami. Tua mang boru nami doon na boru nami. Nang disamba sudia kapinopar makanapor. Gabi. Gabi. Dapat to namang, dapat to. Dapat to. Oke. Betul.
nami, tusok kamu. Pandiran nami, itu dia kamu. Tusok kamu, Son. Kamu tubuh ni amang boro nami at saluhut na. Disor rodo kami, ditulang ni amang boro nami, itulang mangulahi. Mau lihat Ibig kami do dison songon ulus. Ito ang boro nami yon. Jadi manang songod dia peon, ulus na boy terpasahat kami. Diha muna amang boro nami. Si Boro Margana saluhut na. Las maruha muna, tujulon na riyon. Mamita mamasuma, tuhat debata, dilihat dihamu saluhut na akka pasu-pasu, dohot akka silas niroha. Na di persirahan ipe atong iramoti Tuhan mahamu, tujulan narion, mertaba-taba dihamu, akka silas niroha, asa boy, tujulan narion, dabot na niluluat jupan na ni jalahan. kerajaan nami. Dihamu saluhut na di sugot-sugot nyari. Tusungono pe ulos na boy terpasat kami. Las matong rohani badan muna. Dohot tudi muna. Tuhan tama masuk-masuk. Mau lihat eh? Mau lihat kerajaan nami. Jadi di songoni madihamu amang parusin nami. Gabi mang gabi. Asaya pe kami jo songon ulos toro rabon. Dapoton nabi notomi dapoton. Dapoton. Gabi. Baik nama. Lihat betul. Baisa. Baisa Bagira. Bagira. Hehe. Pada. Dulu kali. Pasahan mah, pasahan, pasahan. Gora mang parusin. Horas, horas, horas. Jadi sama lima, nakasip pulang kami. Selesai saja gedung ati among boru. Oh, lo kerajaan Olo. Bolo petung nuai parjulo nuai kuak kabere nami nuai. Iya tubuh ni amang boru nate. Kasada mata hitta. Atong mau lihat mah. Oh Pak Ma. Anaknya amang boru kodok na borkot. Sok kita, sok kita. Roma opak sa. Sok kita. Ibebere Hidup nami isoma. dua boru. Oh, marbaris mah. Merbes sudah anak pun nami pasu-pasui. Oh, unang gabi di pudi hokot tong opung. Oh, lo kami memang anak. Bahana takas ni berko amang namano nami di hami namar hula-hula boru tan lubo bi hami hula-hula pandiangan nanay patu paho pasu-pasu do akatabnya. Marado pun akabere nami pinopar na boru nami do amang boru nami dulu alas ni roha sadarion. Baik jugudang nauli nari gari. Asa hubat pebo kami pasu-pasu parhitehun ulos dorok. Gabi mang. Oke. Ro aplehot adiakon. Langsung dia tuh. Oke, buat. Dia tuh. Jangan diambil cepat kau. Oke. Gora mang gora. Mereka jauh sendiri.
kami hamu setabi dang naunang inahami hamu akamang boro nabi sudi. Alehu sujuhu akabere ko sudi pinoparnya mong boro hulo ko kami johatan akabere hatan nauliate. Dabi. Di hamu sudi akabet lain nami boto Olo, nami. tabigi hatanya katulang taon. Posro hama mong boro huano nakahahangim do akapinoparma no nakanasing hupatu pahami piakan nauli. Aleon husus joho akatubu mas sudi. Akabere akaito akabe pahopu sudi. Bereng mana tingkah ni babayate. Jepek do. Gabi mau dihamuan ulos bintang maratu. Ulos suri gajang mau. Dihamu sudi pinoparnya mang borko doh na borko. Mangatur dia kadau dia kadadingka. Mangatur dia kapang gabi parhorata. Mangatur doh dia kapangatusio dia kapinopar musuh dia pinoparnya mang borko. Dia gajang barita mu barita gabi gajang barita hora. Nah hudia pihamu mangalak hudia hamu marato dapota na kapasalo ka dapota na kadau dapota na kadadingka. Ya, totong sada rohamu. Idos rohamu. Molo na mangulu dang adong na sumarsisyo. Los buhay ko kamu dang nahagoki hamu na rohako. Songoni mahamu sudi pinopar niya mambor. Saya dong do nahurang adong do namagoku. Alay pos rohanya katulang mo di kiulaw na uli na dingadon. Pesan. Kebersamaan adalah senjata yang paling ampuh. Mariswang do yan non nibin yang mangborkon molo dang buhay hamu tutur. Sada songot de yonada. Pos rohaku sudi. Imatam yang ditulang. Pos rohamatam yang do hamu sudi akatulang mo. Ito nga ni bagas namin manamya ko kamu. Bok guri-guri ro akahasik-kasing. Dabo di hamu sanu na pinaparnya mong boro na boro na kanaudi. Dohot akasilas ni roha. Hey, Tuk songani mahata-hata ni hata. Songani masya kami akatulangmu. Mau lihat makaraja laus. Tubuh akasada ni roha, do las ni roha. Jadi songoni ma di hamuna bere dot ibe bere nami pinoparina boru nami nainan. Las roha nami akalaya mang boru ibotokku. Idos nita himuna sadeni roha muna. Dina bari dibuton ulaon ni iman yon. Hula-hula munon amang muda munon. Jadi yang nami jala pangidon nami tong di hamuna hujulonon. Asadawo jdo ina matua. Jahe sakaripang huni sa hulhulan. Mangakak rahu kijang. Manipung rahu toru. Ima si pangidon nami. Jala yang nami hujulonon. Asang giat. Dapat kani jalanan jupang mak kani luluan muna. Dipuri-puri ni naboru nami nahinan. Songoni mahatas yak kami. Molo pitung songonon. Ulos na boy terpasat kami. Unang ma ida hamuna. Molo balgani uloson. Gajang jepet. Alay hatanay ma awok kamu di bagas ramu. Molo hami na madok hatani adatay. Ulos na gajang mon ulos na hafal. Ulos itoro rabu. Asa gajang ma berita gawe gajang berita oras. Hafal matong di hamuna pasapasuan ni tuat tare bata. Jalag na gawe amun sitoro pinopar tujulanon. Songoni mahatas yak kami tulang muna padiangan. Amang padya nami. Asa upasa hatami. Tangyang nami marhite ulos nanang sepasaton nami huber nami. Bayan namang musik na hopar tu siapa. Martino doon. Pinopar ni Partiangan nga. Pinopar ni opong nawa nai ma, baba nawa nai. Hala babes roson. Sino maropat. Ito mangarari mo. Pinopar ni baba sino maropat. Hala babes rin. Rohamang boro na boro. Tami pasu-pasu do tami yang marhite hunulos di poguni alaman namang boro nam. Baik na uli. Alam, maju. Oke, bola. Oke, lanjut. Orang.
Oh, ini nasi toru kita ndo tuh, boy me. Ator sembah. Tubuh ni iboto nami munte. Nasahala. Hariro. Nasahala lubang gaul. Kaya servis. Hadir dang. Lanjut. Si nomor 2 mah. Sada mau anak-anak. Sada uboruna. Obat anak nyon. Obat. Sada boruna. Rodoi. Roro. Molo rogo rahom, Mbak. Roma, pinapar yang tuaku. Tubuh siakangan, siamarti. Siamamu jo. Oh, Mbak. Neng mamita godang rejei bekamu jo pamitana. 5. Bekau. Sure Dapat puron tuh, Mamang. Puron ni perkocian. Nah, apa begini? Dapat Bajo tuh, puron ni Mamang. perkoci. Ya. Yang perjul, ya, saya. Maju langsung. Iyo. Boleh. Roma pinapar ni baba siakangan. Boru Tokotoro. Do parlasa. Adong masukan. La isomen na do pau fokus tumangkor. Boru. Gabi. Satu. Cuma. Cuma. Coba Sudi. Baik ma amang perkoci nami godang na operusi. Mangihuma boruku nasihat tebung. Siap bulan ni amang tua si nomor 2. Ya, bertembung. Isok ko ito, isok. Boru puron, boru Sada. menjaidon. Saya ada. Arang dobe? Boru hadir. Yo. Pasok-pasok mahami melalui ulas si setor rapu. Baik amang kodang na. Dinalaho pa sa ulos paso-paso mahami Tuhan mo. Asa angkiat mamita na uli mamita horas. Pek kamu jauh pita-pita. Gabi jala horas. Pati namin as na bottom pa sa ulos paso-paso mahami. Paso kami itu pertilingon namin. Dabot ko. Tongoro tulak. Martad pa nauli do na dengan adok kape boru ni pau puna maktos nomor 2 nakin. Sadanay. Yang sadanay. Isi. La ihut to naka opungnan. Toke na. Sadanay.
di dapat sa kapasu-pasu mahay meriti ulus ni Turo Rapku. Dapat pedamang mak. tangko bibirirangi tangko ado nomor bariban inaro aku molo bo baribaku boro padiangan ikoroma sa lakuson nangko pala utusan Baru padiangan. Ini ya pariban yang bor. Mas-masu Si sahabat si Tukir Rosilingga. boro padiangan kodang men. Ungabe. Sia, unga. Sia. Oh, walu do pesarana, sarana. Ido, walu. Ngadapot, ngalek kapita. Walu. Atong gabi, baik dia nyulosot. Baik, pasahan. Oke, aduh. Lihat tuh. Mang baru. Ala ni Persida Budiman Oh, dan lo. marani mana medok. Oh, ayang Kami bawa doang mang dok. baru las buhay do Bain, koko. bain godang na asay pasar. Pete jo hudok mulai. ko pete jo. Ay molo aw maning buhay do koko sari honok kudo do nga persine. Oh, gabi. Ayaw penak Itulah. ya kasasara hutan ni dilo. Olo. Tong de paturo persine bun. Dari songo ni mamang baru ate. Oh lo ba, anak ide nang ate. Ay molo di luar ni amang baru kon. Ay bang ari be tan marbari banate. Tinakiranya karate. Dari songo no dama. Lasro. Arong dohatannya kana madua. Buhama partuturnya kana natorobi ya suadong uluan. Tak kulupangin natin. Narapo pamerenga. Angko adong do. Sitio rumata. Sari madua mahamang bor. Amang dadua. Tabahu bisukmu. Tabah sehatommu. Masuk angin keluar angin. Tetap mau tahan. Pature-ture hodulaun ni. Nyon. Dihamu.
amang borokon wakare namang hotate. Marhiteima rohame noain hula-hula namang borwanate. Kupatu pahami akan udah kena dingani pasu-pasu nasihat Tuhan marhite hunulos. Dia nulos mu anak di denang. Saya dapat anak kanau dia mau dapat anak kanau tinggal. Jadi anak nabisu maka pinoparmu wakare naro gejang mau umurmu sehat to nang doho sudiaka pinoparmu wakare namang yut. Kita makudang nih, tulang. Baik, gundang na jauh sopa saat ulos na ho. Isoko. Allah. Oke. Una bona suhut si boro margana. Rodo hamiak kamang boru. Molo guaro manuang diulolo na hula saurumetua na maon. Guaro mara molo hami di hamuna. Tulang rurubo molo di anak menguli sa setong na molo laon saurumetua tulak pengewis na mahami di hamuna. Dagi do amang boru. Nama rudu matusi. Hobar di kaperhitian ni pasu-pasu. Nabuhi terpasahatami ak kamang boru. Molo tuk pasong kata na betua sa napisopa karong dua silo paubi. Molo pinang butar pare sa ami hamo sa sulido hamo na potanuli. Lasro hatta kamang buru di ulaut tadi sederion. Di ultulo pitu hado katangyangta. Tarida dua tongani di na pinatupang muna ulaw sangat lumoy matu hamuna sa luhu nakahula-hula muna. Adok kata na betua mang buru magdokon dakpiga sirukas tumabor di bonana. Dakpiga na tua-tua sa dapona sakat ni rohana. Alayang goho. Di ulaw sa derion, dapok do na sinakak ni roham. Ang giyak matuakar na mangihuton, jupang di hamusong kata na betua, tibut yang ni rumen na tubibut yang di sopo, nga tibu amang baru umurmu. Sa pipek sa betua maho, tubibo ma, musay umur di hamu aka nauposo. Molo pe opa amang baru na buhu pasatami. Ulus itoro rabu pereta ni pasu-pasu, tangyang nami tutuhat tadi bata. Asang giyak tuakar na mangihuton, jupang di hamusong kata na betua, tiwai di sumur, bula ay di wodar, Suriha mo kasi si Ganjang umur. Dala tu tiro sa pinopa. Iba na mo terpasatami. Ulos opa do amang buru na mo pasatami. Ido rohanami do separohata. Molo pihamo miakon hapiakan ni nawapati. Ulima rohata. So ni medohon nami to amang buru nami. Bekamu hapiakan na aso pasatami ulos. Aso pasatami ulos na gajak si tolo rapu. Anggia marihite tangi tuhat teribata. Tuakar na mangutol lumubi madi kapino pernambur namion. Asa jupang sok kata nama tua, hor beri gula kau dari jalangan, dapat dihanyak kena luar jupang kena jalahan. Baik coba kodang naso pasal. Dapat terima. Ya, daro. Terus dia. Oke. Jadi molia kaulo sakok sok kata tanak kiringani sakai petonggan nok patupon nami tu si rak mai tono pasahato kau peno minta godang la songoni mana buat terpasahatami Tuhan Songoni do amang buru. Gabi Amang karata buru nami si borok. Ison habiro tulangmu hula-hula ni hula-hulam. Nesa patangari imalingga margada. Jadi haroro nami amang buru baga sitikyon. Ima namasta sa rumah dua mah amang buru. Dang ido nungay. Jadi ulos na butar wak kami sonari amang buru. Dua do na butar pasahat tami. Kung tabungkala ni na perbulanan mo asa berbuah. Roh kami kula-kulanin, kula-kulanin kalakin margalinga, merluakan kinin jua. Pan kentang namin kitang papak.
satai mau saya tulang nami si hota. Di bulan na lewat tu kutakta. Jadi saka ni amang borui nunga jadi dari sedarion Ima amang tutu boru. maule ate ma. Diberi kami do di haredion ni rohamuna. Sayang gia matutu tulemu dipasna amang boru kanot tujulan yarion dohot aka pinoparmon. Jadi mulu songon siang hami aka amang boru kutan amang boruon mangihutom mahamin non songon ulus Holong manang panggabi yake. sipasauton namin non ulos dokon akamang boro nami on tuhamuna ulos ton na saderi man no sipasaton nami tuhamang boro Mauli ate. huton aka amang boro nami sipatiangan mauli ate Mauli mang ate boro karatan. gabe jala horas Maule. Nya kapasu-pasu akan dengan. Isok kita tahu ingan ata. Terus maruhata katulang. Maule ate. Ontem magabi ma. Dihamuang mang boru nami saluhu naru akan boru nami. Asa hopohol hami hamu salu na pasu-pasu hami marhiteo tortorakan uli tortorakan dengan. Hita mana Amang boru. susok kita. Laos di bagas setikyon amang boru na burju. Gabi katulah. Ya kaholong na karatulang mudoh di hami salu na rombongan maning na hula-hula markabadyangan. Laos di soni pasahat tami. Maule Ulos ate. sakot, ulos holong mardepok kamu. Maule ate Salu gabi. na. Amang boru nami do akapinoparna. Asa asirohannya matari bata. Holong na siya Tuhani marula di tanannya kang ulut Ih, mati tua karaja nami. Songani makamoro marbaris mahamu. Gabi. Gabe siap pita sudah. Siap kita boru. Gabe nama lo nami. Kokoi manugutin na yalapi botari parindahan na susuk parlopan na day. Ngapa jumpa kami di sono ngahupa sahat tami akan uliang karena di kamar do panamang boro nami do pinopar na saluna. Asa hupati pesami do akaholong hami namar hula-hula boru. Baik gondang nauli na degani. Masa wape ho kami. Kupohon hana betul. Gak raja di mang boro. Oke, dapat di solo. Bergerak, maju. Iya. Ojo, abang baru aja berdulu. Abang baru aja sibuk. Pohon. Baik. Nabe na ulos na lomop ko. Iyo baru besa hukumno parna. Oke, nakaita. Abang baru baju. Baru
Buah tulak. Ay ho, Jay, so paduhan na madway, haurariara, mardaka bulung bira. Terbarita doa karaja, hula-hula nami padyangan. Marboro si mo terbarita sa rodidia. Kuberek kami do dia kapabay muna karaja nami. Namargelengi maradopok kami. Di na pinasa muna. Dia kataringo boras pir di hami akabargeleng muna. Ang dia matu akarna marhiti akatanyang mu tutu. Di hami akabargeleng muna. Sapir poki bahul-bahul pasalongan. Pir mato di hami bargeleng muna. Jomu nang akabang ngomongan. Matutu. Las di ipasau pamu do dia katangiang. Marhiti kaulus itu rabu. Ang dia 17 tahun. Dapo akan nauli, dapo akan nadengkan di hami akabargeleng marhiti katangiang muna. Asa boy. Tarpatu pahami akan nauli. Akan nadengkan marado kamu karaja ni hula-hula nami. Alani karaja nami. Ala huberek kami do. Dia kabel gani holong muna tu hami akabargeleng muna. Asa ulup sah akatang mu. Tamado hami atong romar sobat tu adupan ni rajai. Asa masih aturan di barisan rajai. Gabi. Dohot di mana? Tong maju awi ju. Boy do top. Tong wai son itu do ba. Boy do topu. Bereyau. Dang makabaw mo make. Atur barisan. Oh. Mata boto be. 1, Mau 2, lihat 3, mah di hamuna malo nami. Atur barisan. Bawa karaja nami. Pajolo. Anggope. Ala huberek kami do balgani holong ni hula-hula nami ang maradopok kami. Kami piatok tamama do mulai songon namar sobat tu adupan nasida. Mari kita berpesta. Atong pai majogod dang sobay asa murat kami lamano baraja ni hula-hula nami.
Horas. Enggak sudah perjupangan nami do raja namang baru mana. Asa sahat na uli sahat na dengan baik kesehatan nai, baik doho studio nai. Baik namang nabato. Oke, saya dua, horas, horas, horas. Now namang baru. Sahat madi hamu sudah kamang baru nami nama ramarang sahat wakana merdogut tu sada maham. Di so di haroro nami, di las nerohanami, di las nerohata perjepangat tadi hari naulian hubua kami idahan nalas amang baru dah. Idahan nalas deke namok, deke sahat, deke sitio-tio, deke simudurutu. Amang baru na baru kuna berjudoh tamu sudah kalai nami. Las maroham. Mudur ma pinoparmu masugut wakal ari-ari namang yutat. Mudur wakana uli, mudur wakana degan. Kupatu pahami deke sahat makana pinasitan neroham na baru dah. Jupang akan udah jupang kana dengan. Asa dohoron nami masong kadohan niya kopit si parjulu. Manuk di siya balo manitongan ni Rubian. Sehat amang boruko na boruko do akalay ko sudi hamu sa duna. Nama jaro. Saya di pasu-pasu tu hama niya kahudaw namang alian. Pasahat. Salat. Idia panggokina. Idia hana. Non. Nyo namang baru. Sorong amang baru, nyo namang baru. 10 alak. Dalam bujo. Ilahi. Oh, raja ni amang baru, tengok kamu jo ame stokit jo. Gabe katulang. Dinaroha mo tutong di bagas nami. Di bangidoha mo, songot dek kenamok mo siya kami nala si pasaton nami tuha muna. Godang na pitu. Idok rohanya raja ni amang baru. Kamu mana mamiyakon tu dia mahabiyahan na. Dek kinagajang. Dek simudurudur, dek sahat. Mardongaton idahan nalas di atas ni pinggan na hot. Songon hatan irikyo dohonon nami dek kenagajangon asa gajang berita gabi gerajang berita horas di hamuna. Dek simuduruduron asa udur hamu hanok kudulun nari. Torop yak kabinok parmuna. Dek sahaton sahat nauli sahat naringgan. Mardongaton idahan las rohani badam muna. Las marohani tod di muna. Song-songoni. Nang pinggan na hot, asa hot mapanggabian, hot par horason, hanok kujulon nari. Alesi dohonon nami ang boro, malotong songonok pinungain. Dek kinabuitar pa sa hatami tuha muna, dohonon nami songon hatani na matua, asa sititi masigop pa golang-golang mapangarahu na. Malotong songonok pimang boro, dek kinaupa sa hatami, tuha matong na manggoki paso-paso na. Si Bobo Tima, tajalang. Idea, dang adong pangguhi na tabay. Jadi nyo mamang baru, pangguhi na. Puluh piring pe. Nyon ni. Dang adong marsi panganod do bela ko bereng ni. Persubak ka laki. Oh, lo imakana. Udokon buka mujo siya ninikku. Oh, lo ikan ni persubang buka mujo tuson. Oh lo, alarong do keluarga na saropatan dan jamu para kubas nami. Sa patu paham. Atong buat ma, dia buat malahi. Oma ulun dek dihita namar hamarang kisah tu hita namar donga tubu. Paparan putih toga si mamora. Oma ulun dek mulu, parpunguan ma. Oma ulun dek dihita paparan putih toga si mamora. Ina ma? Jalo jo adia. Nya. Pajin. Oma ulun dek di boru ni toga si mamora. Tuwa ka naboro na ambi bok kamu jo idahan ijo ito. Non, idahan na pe bok kamu. Oh, lo hola idahan na pe taho. Puasa tami mabuka tangyang mangan. Mabatang yang mangan. Tu pengursaka. Malate. Jadi alang aradi si panganodok sinumod di Jolota anggiat on. Repak kita mangan lango nate.
Ida di hula-hula ta. Di jauh sadan. Hula-hulen na. Dikikan enggak ya gawe oros. Pe. Ha? Oke, nama jabu ni bapak hula-hula ta manurung. Ano may double-double? Ukijang baju kijang. Nakatadong tanah sudah potong majori dibagi. Dos ditahita, nang diulota, nang dipakatiota di hari ng salpu, di haroro namin las marohamuna. Tungpe, songonon na boy terbaik kami, asa songo padok niya ka na matua, titi sigopang golang-golang pangarahuna, tung sautik sa gudang, si benon namin sa gudang madihamu pinasuna. Matutuwak Nang terlubabi nila namin pahalima ite, do amang boru na matua, na boruk ku sa luhut na ite, sa itu pahni di Batama, gajang maumur muna, asa jupang na di jalahan dapok na di luam muna. Matutuwak. Pita-pita sariwan dapot. Apa di pitamu sian ulaun saya songoni ma di letu hatta. Songoni masih dohon namin. Kita banyak kedongan. Jadi songoni mamang. Asa sipul jalagabe. Asa fasa hatona hamahami. Song silua di tangan namin. Bekamu na hobartusi.
senon. Tuhamu hula-hula nami si hotang, pangolian. Boleh. Mula tema di Jojo muna. So ni madihita na marawarang dia suton mereka sotang bulan nama. Alam ngaro Jojo sian pomorota. Roma ita son asata dobi Jojo ni pomorota. Dihita suton bulan nama mereka sotang. Boru bere bere. So Lawan lang ang pergos sa Tugsong ni pen nami. Nangur ka mo naman. Gajang mamurbuna, marubur ba mo 100 tahun na ya, sarong badang kami kabere mo. Amo amang parkos sinani Roma hamo. 100% maraw sudah pinaparno. Dong nga, alas mo na. Jadi song-song ni madihita tulang ni perburuta si hotang. Rumah singa mergana. Asa tak ada bi jojo ni waruta. Mau lihat ya? Wala te madamang tugsong ni pangalan na. mau lihat mak namalo nami. Ala Ala nami manomu Sisa datangnya kita. tulang nami om mahami. Pamupus Pamupus di Batama nami dia memarketiga. pangulian di bapakku. Sirna pinahan, horas lang di Asa martongan di alaman halaki rotu nagas nami bain amang. Sito gunda huduli bain amang. Ngarasa daputan ulo sa anak isde. Unang markabu. Iya. Gudang tubay ba bain amang. Olo, gabi mang gabi. Amo parkos namin na kok mama mang parkos namin. Olo. Parkos. Baik nama, baik. Adia perkusi. Pargosi. Pargosi. Godang Bolonima. Olo. Pargosi pergodang burun. Pargosi pergodang bolo, pargosi. Oh, baik musik na ating mas lang kami kana makamarang baik namang musik na. Amang padenami. Anang manotor mahami asudon. Ido roha. Iya. Paisamu siya ni. parkos namin yang marotor kami pergodang bolon. Ni bapak namin yun, martongan niya laman. Bayan, gudang dala ni musik namin. Baik namang.
Iya, tuh, Pak. Terus Pak. Ayo. Ulat tinggal Pak. Ulat tinggal. Masuk lu satu tulang asas ya. Orang. Hula-hula bulana mak ni pamuraon. Alay adorang say. Diamu nak parak bu. Sama-sama seotang di dasok kita. Berada mak. Pada nami asa sebelum mulai kami tertornami perjulu alang alu-alu apa jauh tua puta mulai jadi nabulut. Balade mak pada nami nunga dia dulu longko tamata mulai jadi nabulut. Ala hutan yang mereka siotang don, alu-alu majo cupung ta, opung ta na manopa na mamuk kau tahun. So ini mah pengedon nami tu pada nami. Bola mak pada nami nunga dia luloko alu-alu nami tu opung ta na mamuk kau tahun. Alu-alu majo tu salah ni amang boro nami na mamopar ama pamoron namion. Bola tema pada nami sudi nunga atur lebeko alu-alu majo tua mata raja nalia nalulu. Bola tema pada nunga sudi pangidon nami sir-sir lebeko asa marmula gabe marmula horas bajo mang kudang mulai. Bola tema mang nunga lebeko kudang mulai. Asialan lihat gabe lihat horas. Asal pangidon kami juga kudang lihat. Ada orang say molo mamita tulang. Siliap pita-pita nak sudi ber, ini ber. Dan kamu pita-pita.
Tarik sosinai, tarik sosinai. Mas Pangiu, mamu tulang nami rumah singa. Tambah dulu kerajaan desa kita. Hidup. Bukan habis itu namanya anak kerajaan. Tahu lu kainang. Tadi apa sih dengan anak sasian? Tadi apa sih dengan anak mundur batu hitam? Songon mak, ison, huwag kami, songon na marludu. Ang giat ma, tujuh loson. Marludu ma dihamu akka panggabian, marludu dihamu akka parhorasan. Selalu na ginopar ni amang boru, do na boru namyon. Iya betul tuh. Laos huwag kami do ison. Jabi-jabi. So pada indah tua-tua, marura mardaka waringin marura jabi-jabi horas ma dihamu salu nato di madingin tupahon nya puta bulan jadi Matu tuh. wa kami di dusun sanggar asa sopat na tua-tua tu sanggar maporit tulubang masa tua mangomo pardalan-dalan horas pardalan-dalan mangomo partiga-tiga Matu tuh kerajaan kami. wa kami di dusun songon silijuang asa berjuang hamu di hamonangan, berjuang nang di Selhut akka pasarian nang pasamotan. Selalu na ginopar nila nami do iboto namion. Betul tuh. Huwag kami do son songo sakit sibilit. Asa, bilit ma akka narawa, bilit ma akka abad-abad sa hamu selalu na amang boro nami do na boro nami rodi sudi pinoparna. Matu tuh kerajaan kami. Adoro sobat kami boraspir. Songo nami songo natenda dua. Pirma pokti behulu al pasalongan, pirma to di dihamu saluna. Jongot dalam di pangomongan. Matu tuh. Alani pada nami, asa ipasatami, boras pirnami, tu pamuruan namyon, baik jamang godang nading gani, asa pasatami, song-song ni manang, mangiuk ma turudang. Ate, parjolo ma padahal kamu, boras tua pasatamu tu pamuruan nasida, Allah radi doha. baru mangiuk ma turudang. Las sosial lima nol terhom maraja nami. Saku Oh, jawa. olo ma. Olo. Baik namang, baik. Kamu baru nami. Kalau kamu baru seperti sekolah hulata. Harus tertarik. Tarik. Kamu baru nami. Kalau kamu baru seperti sekolah hulata. Enak hulata tadi. Udah. Coba udah.
Tarik sol. Lihat tuh sol. Mas Bang Iu, udah. Iya, sudah terus. Nyo, satu nyo. Nossa, tiro La bomba rohani Abdullah. La bomba rohani Abdullah. Satu La bomba rohani Rajai. Berdua. Hidup. La bomba rohani Rajai. Hidup. Pasangan Raja Nabi. Hidup. Buat jauh. Hidup. Nyoto beno Satyo. Tanut kono. Yo Satyo. Taruti makaraja nami. Nungarin kak pita makatatai. Sanari naik pasado naik nga ulus tuamu gudang na 25 lebak. Molo anok ano dinahurang di pajuan nami hingga kita marsi tukul-tukul ada amang baru.
So ini mah pagi doon nami, Gabi, wala gabi tema. kerajaan nami. Para jur di ulaonon. So padoy na dua-dua, dang piga sirukas tumutong ibonana. Dang piga na dua-dua, saut sinakap ni Rohana. Lima tutu. Di ulaw sa daryon, di ulaw majukot-jukoti, manang ulawon hariapan. Upasatay ma diho ito. Nakin ngawer kami di pasat. Tulang ni helanami, ulus madua tulay nami. So nari pasato nai matuho ito, ulus madua. Asa agiat sugut. Dabba umur munian songon umur naong liato mi, si dalanamu tu arena yang ro. Dono nai ma songon hatanis dua-dua. Bagas ay di sumur, gajang ay ni bodar. Ngaro di hamu, si gajang umur, saat di pinoparmu. Sa itaba ma, doa ka pinopar. Matutu. Andor haduka, tugu-tugu ilobu, hotang matoras, ikir-ikir ni horbo. Neng-neng saruma dua ma ito kuro leku. Mangolu pa tugu-tugu opu. Sama tu namar nini marnono. Matutu rasa nami. Saat solu saat dubaten tikaras, toho di rodang ni bulan. Liling mahitong mangolu, hut gabian jalo ras-ras di pasu-pasu tuan. Ala nile, lumawi tokku jalo hamuma, ulus badua na pasatamion, asa boy sar badua musano sugut tujulan nare. Mau lihat emak kerajaan nami. Amang pede, yamu berekku, asa pasatami ulus badua ni omakmu. Sudah yamu macam ketemu pasatamu kita-kitamu. Pasahat. Pada nami baju godang saruma dua yang giat saruma tambah saruma dua lai do ibu tonamion. Lihat tuh. Apeon, Pak. Songonima dito kudo deleku, walau liba kasaramle, makurangi akasahi may, makurangi akasil-sil may siyan, daging muna ng kamdudyan muna. Molo itong arong pe, di ba kasaruha muna ng arong sikop, ala hipas do amu hipas sami, buido pero amu itong anibagas nami, asa marhusi pita. Songonima sidoon nami, tulay nami do iba nami. Jadi mangarade ma begiamu jok kabere. Mangarade ma bere nami obat bawa tabba ibe bere nami dua.
Jadi 6. Olo, anak Empat opat. lagi 2 cewek. Dua boru. Boru nami rotuson. Oh, no. Masatami. Ulus. Tu. Ulus. Pamohol. Ulus panggonggom tu. Beda namion. Baju mang godang na opat tu sih. Masuk saudara-saudara. Olo. Ulus lihat tuh. Masuk. Lihat tuh, lihat tuh. Mangaradema Pahopu Pangguari. Pahopu Pangguari sekalian marok nini. Nini. Pahopu Pangguari dok nini. Unga? Baru si Raja nak Pahopu. kening. Pahopu sian anak. Si putra, Persagoma. si putra nak kening paupusin anak. Pahopu sian boru Oh, Persagoma. si Fajri, si Fajri. Si Fajri. Asa rumah satami ulus panggongom tu. Pahopu nami di zon baju amang godang na obar tu sih. Horas. Mang yuk tu si kuboto kami adong do iboto ni lain namion. Dua dilibat di sana, 3 di sini udah. Pada nami. Dan kamu godang na opat tu siapa? Lihat tuh.
Gajang Mamur Muna, itabay di bata bisuk, itabay di bata si Gajang Umur. Asabuy sugut na lao manido ni Roy para kelengon namin ahape ng ulon na. Alani, so kani pe ulos na boy tarbay kami no tulay. Lasa marawamu say diramo tuwam may ta sa not tujulason. So kani masaro nami tulay nami. Pada nami asa upasatami ulus panggongomi tu raja panuturi ni amang boro nami on. Bay mamang godang na huwat. Oras. Jadi sama dulu nak. Bolo, anon, arong dotong pasaton nami, ulo sakot, ulo solong. Tuise benon na boy tar pasat tami, ulo solong nami. So kan hata is dua, sada silo pagarong, dua silo papuli. Tung sada bihamon non, manangise na majalo, sudi mahamu dapat uli. Gabi orat. So kanima, ala ng sahat, selesai sa nami, pasatay ma partikdenon, tutulang nami rumah singap. Di hamuna pergelengon nami markas gotang. Jadi opel anu nga sa tuita sonari. Tuhamuna mana tuita caluna. Pinopper niyo puta sila isawungan. Molo tungarong na dilutaw. Dota kaburu nami beren nami. Asara udur may tayo sa songni masongon buwa-buwa tuhamuna. Hamuna sa luna karangoton nami na dilutaw. Jadi songonon. Gabi karaja nami. Di hamuna pergelengon nami. Sesuai di Tongkoraja, di Tongkoraja. Di Naroha, mamu madabotok kami. Sesuai dong undangan di markasi kota. Tahatay tikini ulos pitu. Alai dua satikion di patubahami do sia. Hatorangan na sada may tuho. Opa ma tuha anak pubawa. Dua tu paho puru. Parsanggo mama tu paho pusi anak. Parsanggo ma tu paho puburu ujung nasia. Dua kacuton. Alanya asa mulule. Saut sinakat ni rohan. Matutuido. Jadi nauro di siba sa tikyon. Di naroha mi tulang mo. Di napasaton ulos saur matua. Nahurot di si unang bereng di tibis ni uloson. Molo tung tipis peon, manipisi dia kabahurang madihamu dia kada percaya itu dunia. Matutua karaja nami. Alai marhite siya no. Pasu-pasu na gurangi, imarohan na sunangi. Jadi hula pasu-pasu dos paton nami marhite ulusan. Songon do kondo tutua. Bagasin na ay ni sumur. Gajang main na ni bodo. Dia sanot jelas son. Dihamunang nakapinopar muna. Saya dapat masih gajang umur, jala si toro pinopar. Matutu. Tibonet yang ni Siopo, tibangan yang ni Roma. Gabi siya nang tutulak ka na poso, kung gabi yan maka na madua. Matutu. Jadi saat ni solo masahamat tu botian na tigaran. Nung sa ulo mo di basa na sa senaryon, asi maron tuan, sa daw persaulian, saha may tatbang gabihan. Matutua karaja nami. Nahuro pa ido ko daw. Jadi mo ni, di baga sa tikyon, dinaroay ba sa ton ulos tuwere namion. Bay maamang, godang marnini marnono ay Bay namang. Arnini arnono mama.
Sibaji. Sibaji Rosso. Kobar. Kobar, mana Kang Kobar? Sini Kobar. Kobar. Lalu tiba karajanang. Jadi Sony mamusia. Ala rodo bobong datu hami. Jala hami petong. Totong dohot tami mengutuk kamu. Jadi songoni mak. Di hamuna pariba nami. Kakak nami. Bapa nami. Inang nami nang yanakon nami sa luna. Diba kasatikyon hami sa luna kaparibamu. Sa sitong na molo hami. Ala tinudohom mo hami. Ala buhiat do hami mengutur raja ni hulo nami yos yotang magbanulos. Budo niya to. Alay dos rohan nami. Hupapungo hami do songon siluan di tangan nami marinupok kamu. Asang giat dapat akasilas ni roha di hamu. Sidohonan nami tu bapa nami nang ilang nami. Di hamu na saluhu na marulaw di tikyo di ulota ima ulam mo di nawajuko di. Malate mari Tuhan malate manang di kita saluhu na. Asimarohan ni Tuhan sang giat ma. Mariteo di hari sadarion. Labu pacang ma umur di bapa nami nang ilang nami. Sok-sok ni manang dia ka anak on nami saluhu na. Lamu tu tapay nama dia kepacaria pas samotan di hamuna saluhu na di anak kon nami nang ibotan nami. Jadi siluan nami songon hatan na batuan na madok. Sititi ko pa golang-golang pangarahu na. Oh tik sosadian non na pinasa nami. Saya tuhat tama manggoki pasubasa. Silu buati mapala tama. Namarhamaranggi pinopernopunta. Namar sipasangapan so napasaton akapasupas itu pargel ngota. Di hamu lain nami do ibotan nami si Boro. Ubereng balgani ruhamle isiro anak tari siuko do kadedo pada potako dari do sonari hasil ini tangyang muka mata bata hasia kabereon nung marnini marnono o mapangwari o pada potao pangwari mo pusurung mau ihami jadi malate ma dihamu bere tupen non son ulo sakot, ulo solong na butar pasatami, terlumubi masyan hula-hula muna. Marka si hotang, ba, si titi masih kopang, kulang-kulang mapangarahuna. Tuk sonipe, na butar baik kami non, lai boto, ulos na butar baik kami, ulos sakot, ba, di batama naman lihat Tuhan mudal naman lihat aka, las di rohang. Majang mau murni lai kuake, saya mamuna tujuh dan soni aka pinok parmuna, aka berena papunami. Soni mahatanap, si dodok maliate. Sudi hula-hula ni pamuron namin. Alhamido, pengulian ni anak ni layon sa kangan. Do rohan nami menghemat waktu kami, do hita sa luna. Asa isang manak kepada kami ulus. Tahun nami, sian pengulian ni bere nami sa kangan hamido to. So ni mapangidon nami, tu hula-hula, bona tulang, bona nyari, nang perbonan ni hasutonon. Wala tema. Nami, bigyan mo son. Hela nami amani padabotan. Parjul sehali ngai harwa nasibmu bere hela dang na tinudungon. Parjolo yala poburu nami. Hape gawe parjolo tungo Tuhana. Paduahon yala pomuse buru nami. Idok roha salimangan salimarburi, dua limarburi. Songonima. Ulos na boy tarabay kami. Siyan pangulian ni aman ni padabotan. Siyan nadabot. Sa puluma. Ido rohan nami. Parjolo pasatay ma tu sinabot. Ulos tu sima tuan ni boru nami on. Pajamang godang na bagane. Taruh kamu yang bicara tenor. Ma.
Idoho tulangmu, songonulus ni badamu. Hano ku julan nyari, sa rumah tua maho dohot nyon, berukon, murah rezeki ho, saya makan yang lewat tidak bereda. Permusik nami, das mangi umake. Oh, baik nama, dapat tu nama. Tahu duti makaraja nami. Jadi sokoni mak, kolong nami. Tu anggi. Baju pita-pita naon. Hela nami on. Masa atasa. Gudang na. Naking hurokon alahami do tong pangulian ni bere namion. Sian namael. Parjolo tong ma pasata mi sada tu si matana. Pasata mo sada si matana. Siapa pangulian namael? Pasata mo sada tu. Udah. Iya. Satu. Omat tu sehali. Omat tu sehali. Oh, itu sah do. Do kamu tanah. Oh, itu. Itu. Bek kamu tanah. Itu. Songoni mak di naboronami, do ang boronami. Tumpe songoni ulus naboy tarbak kami. Sian pengulian anak mi. Las maroham serma dua mo. Sesehat tamu ulai sian uloros satu tiki aren mengro. Tumpe tipis uluson ba las maroham jakun pinasunay mak gurang pasatami tu amu marhalahon. Ami pasu-pasu di mata kayak itu dok laila. Mau lihat ada makarja nami. Mangara de ma padego ilalami doa katinuduhon na saluna doa kay botona baik jamang gudang na uparto siya mang.
Ngodok kami, sada sudah pagarong, dua sudah papuli, sada pe aman nama jalo, sudema amu sudah putanuli. Mau date gabi So ni mga hatani ulus, napuy tarwek kami tu hamuna, lain nami, ibodo nami, beda nami, buru nami, ibe beda nami, salu na. Mau lihat makarjan. Ala na pasaton ulus, sako mami, dohot ulus solong. Pade nami, pade namalo. Atung nawaga do uning-uning kami bapa, namalo matahata-hata. Baru ma hata-hata ni uning kami do unung-unung ni sarunemi. Ido rohanami amang pade nami, para mulai dari ma amang asapasatami ulus solong nami.
Dinani pasatan ulos solong mahami tu nyon pernah nyon. Bendoran nami beda mama godang nama patusi. Iyo. Ya, tabaringas, tabaringas. Thank you.
jadi hula-hula nami. Marsite holong na pinasa nasida. Panamang godang sobay. Sionon. Pajolo, sasia. Pajolo. Oh, Pajolo. Thank you.
makaraza nami. Pak, bain ma godang si Tio las pasada ma tu hasatan. Bain ama. Saya dueton Horas. Alanong sipula cara lupa sa time ma tuhamu hula-hula nami bona tulang. Sigalingking si Marsoid. Lupa sa time vertigo tu hula-hula nami. Bona tulang sigalingking si Marsoid. Lawa dapat kami pamoron na bajo mang godang mardalani. Iya, patarik. Iyo, lepas sa patarik. Iyo. Una kayo natin ang nata. Horas. Horas madi hamuna ang boro nami markasi boro. Maraza nami. Nunga saat kami dipogo ni alamam muna. Tung masay lasi tuturohan nami boy kami saat dipogo ni alamam muna di bagasan lasi roha. Jadi ang baru di hamuna saluhuna. Dang pola kami membuat tuan godang nami be. Jalamat dapoton nama kami. Di sialani di hamu pramusit nami. Ulala 1000 nai mabek kamuna. Asa padomu hamu nama di sima godang mula-mula. Kalau baik namang. Mula-mula di sima Jepangina. Godang lihat-lihat asa di situ pasat kami songon si luar nami maradopok kamuna pamuron nami marga si boro. Baik kamu dapat to kamuna namol nami. Yang boro nami.
mula-mula, ima godang soba, las ima godang liat na upang ido hami. Pabuan nung saat kami di puguni alamam muna. Jadi, ang baru nakaning di haroro nami. Makalason ulaon natung masay, ulaon las rohon, di wak kami nakaning huti-huti nami, huti-huti na tulang muna, marhite parbuepir. Doon ang masoneta na matua, pir mapoki baul-baul pasalongan, pir matod di muna, tod di nami, tod dita sa luhu na, say totong mahita di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Jadi sosok ni di hamu, nami sada pangalan bor kita, maradupon parang lewat tamor kasih boro, pasat tayo mapertikiat di hamuna. Oleh ati mak marsipasang apa kita di sada parjongjong di Rajani Parbaruaton si sada hata mahita amang datutua malatu mak. Gabi horas. Di ang baruku dan ang baruku. Adong hatani nama Tuhan nama dok songonon. Uli tau silalahi, uli nang tau toba. Tung masay gudang akan tua-tua martahi alai dang sude dapot akka sinita ni rohana. Di partikyanon nung dapot na sinitan rohamuna. Maradopon ulaon na pinatu pamunon. Kami mulai roh kamu madapotok kami tordoko kami do kuar ni ulaon non takok madua. Ido di guari kami guar ni ulaon non. Jadi ang boru dang boy terulaw kon boloso adong akadus roha. Doon nama tong sakon hatan nama tua baris-baris ni gajah di rura paraloan tadama tutu hamuna kapoparan raja alau rek kami hamu takas marsi paololoan. Matutu. Jadi ang boru di haroromuna manabot tami las ido na yang si ulohonon nami dia pala partikyanon. Jadi uduna kupasa ma tua puku na lao pasaton akka nariko cipasarota. Mau lihat deh. Jadi Sony ma di Rajai Marsoid. Raja Marsoid. Boha. Baik kamu hatamu di Harbuepir. Gabeja horas. Jadi naulima manabay hata sian haha partungtong nami si galinggingon. Aura nga si matua ni beruko. Jadi hubajo hakku juga. Ido si matua ni anakku. Ido. Jadi tinggal di hamuna uli di hami. Jadi mala tema di tuhata mala tema nang dipungan nila sa roha. Di tikyon naong sahatami. Tupugo ni alamamuna. Raja ni ang baru namin marga siboro. Di na dihuti-huti na tulang muna na kaningan. Songo poraspir. Songon hata ni nadatu masih dohonon namin. Pirma pokih bahul bahul pasaloma. Pirma to di muna sa luhu na raja ni ang baru namin. Sa ijong maakadalan ni Pangomo. Matutuk karaja namin. Jadi butima dihita sa dapartong-tong. Di raja ni amang baruta si Baroon. Alhamudo ihutan namin. Si Hotangon. Baik damang ma jolo perjulu hata akan nadinggani. Malatama. Na marahamarangi di poparan ni Putay Raja Sigalingging sahat di opungta Raja Sitepang Stanggang Sigalingging si Dauru Manihuruk Rodi poparan ni Puta si Raja Parnana Buluni sangot dia ka para siduli upasatami partikyono to amu anggo do rohakku nyan si sada pasa hargue pirdo hita leala yugil bapakku blek kami mikoto hamu Naksisilaw burdo kita poparan ni si Raja Nebaton ila ko sang apuhami hahanggim na lao pasahaton hata harbuepir bus matahita para si Doli si sada chau mahita di harbuepir gabi ma jala horas baba soni ma dihamu buru nami bere ibebere dilala rohan nami nom masa upasatay mga len hata tuamu ate Gabi karaja namin. kuikuti hami do ulonon hanaking. Ulay siya nasugot.
las rohanami. Adong dok nama tua, silam la muruturu, silam la toba. Dulot ta sadarion dak dana dang baru tunggu sudiak kada nama tua marlas ni roha. Rohami itu so namang guru. Kalau kami toba tua mangulu maho. Buat kami do ulus setorok rapu ulus nagajang sesuai dohok pangiduammu sesuai pangiduammu tena berku pangiduam mau bersinabul korahma pangiduan nih dos maro Iwan nami nasiak marpang dua kamu hami huamu apung nami sigalingging ala kina perto di mudo hami di narohami hutuangan di bagas muna ipesiat tamu do pengiruan nami ulos ton 20 ma siaraje Torsama bro perjolo ulos gabe ulos matua ulos tua mangolu tua mangboru nami Raja Siboro Baima nah kirang-kirangi babaen nama lo nami. Tuluhan, batulan. Kaisi be opung sampangan, kaisi be opung bay dua, kaisi opung bay dolu, kaisi be opung nako tukijang, sian opung meru, kaisi be raja si bangga, raja si galikeng darong pisau. Lungun, ya. Jadi teknisna songonon. Saha uluson, lihat ton, mulak tu tempatna. Walau pau pupangkuarin no disodor. Imana do perjulu popom kuarin olo Perjulu jo hudok tua laki teh. olo gabe Asa bitang mana rumiris. Tubunna sumarop di dulu ni nama. Di dulu di Purbatua. Ipasu-pasu Tuhan mah anak do poru riris diakana sodapotan. Anak do poru do periris. Do kamu nama tongan ni saur ini matua. matu tu opung Nama lo nami. Asa hutoku hami nasida dihalas ni rohan nami. Baik mana ribu-ribu ria mang. Napa mitana non asa tahu jo
tijulu ni tapian. Molo hudia pehamu akabau pu mangalaka. Ipasu-pasu tuan ma, tu sida pota persaulian. Baik nama lo nabi. Natina butaboan. Takas do di tangyang nami di pertua mangulu ni amang boru nami o diamok kana maramaranggi. Takas do idahami hamu raja si boroi amang boru nami gabe alahu bere kami do hamu. Marsi pauloluan. Baik nama lo nami asau pasatami tangyang pasu-pasu tuna sida. Aidang bui uli ulau non anggorangi patureho. Jadi las rohanami. Hatan nama tu rohonokku. Asaya mesita batua ma meridah si pelohot. Tuhat tak doang guna mertua. Luhut doh kita di paror. Ima tuh. Alani ma didenggan ni basam. Doho uli ni roham. Amang persine bulami. Odang pala manotor kita. Ay mata di hatu mata di dotor don. Dohonok kuma sondok na metua. Sahat sulu tinogu matongan itu borotan di tiga ras. Leleng mahita mangulu marsinabul. Salu na meta horas-horas. Gabi majalah horas. Mau date makaraja nami. Mahir hari suko raja nami. Na nabok mo na dong edisyon, si galingging song-songoni, si tanggang dohot si raja ni abatun na dong edisyon, dus matahin nami para sidoli, ano may basahat kami, ulus nami, dalan nami martangyang humata na martua di bata, dalan nami mamasok yung lengta. Songoni masyak kami para sidoli. Molo mangulain na bapana, dohot doyanak kon. Alay dang pala masalay, di parada tota. Alalas ihud do,
di pangulian ni persiat ima sian hami opung mo marga sigalingging di na mangulaki mo sa tubona helanami pabeslin do boru nami asaw pasatami Gabi. tubonana Gabi. late pasatami Monima, hamu amang boru nami, ison, do na boru. Gabi. Ison hami ang boru, rosian parsiat, mulotong penon, holon tuak kalay ko do ibotokku, pasatahon nami, akka pasu-pasu do manag ulos, memang biro namin, nahin do niya kurang penon nami, alay, ala terbatas din na. Jadi manang buhape na boy tarpas nabi. So kanima tayo, last maraming tayong muru. Gabi. Na aboy hita sararoha di basa tikyon. Jadi malo hami marga sigaling na temu na di songon. Hami madok tuamu. Malo hami si bedon namin non. Isian no kita mangulosi isi may kami ulos lokos yak kami. Jadi sidohon namin ang baruna tuna sangod dia pe ulos na boy tarbak kami di basa tikyon. Arong rotan naman tuan madok. Sana sila pagkarong dua sila papudi. Tuk piga-piga pihaman na peragalangon namin ang mga jalo. Posto rohan namin. Suday mahamu dapatan. Matutuwa ka Hatay boleh bertabay. Ala opat do na boy terbaik kami, sian hula-hula parsiat, sigalingi. Jadi, kami do marahamang bro. Gabi. Atar sa kanima, katakas masara marahi tu lain namin do iboto namin. Gabi. Sada may tuara amang boru. Rohami di sok ula-ula muna. Na marsiala ima ulaun ni amang boru. Na matala ulos matua. Makorhoni tujulon nyarion. Anggiat sadaro hamuna akalay nami iboto nami. Jadi gomi tuan ima ni sakak rata. Jadi permusik namin non tersikalian mate. Donok kemasong nata ni matua. Emeni tabatua parlinggoman ni Siborok. Tuhatai do nomor tua. Luhut mahita di Paroro. Baik kamu apa? Baik cara musik naik. Baik kamu. Alana ho do na bingit. Mangihuton akka bapa do oma. Inong bapa tua na marulaw song honon. Jadi tulas rohan namin. Ay boy manani bekam songon. Ape anak murang mangolu be. Jadi tung songon ipe amang borulas do rohan namin. Do hami butong. Jadi aku sengaja do ibagi ulos lang pola dia uniku. Ay songon ni do galing bolodangin na dang. Jadi tung boras pir kaning. Pir mapoki. Pir matodi muna sa luhu na doho tau. Pir matodiku. Boti mada amang boru. Jay anon anokat geriada idang ola majalulosi. Geriada leno menasada di akademi. Olo. Amuna kami no parna sa luhu na si Toro be ayade todo parumena. Ape laang hikam mamanuduti. Ido ka namang baru. Jadi wingo dope hutaruho do hamala ni Rubian. Rubian do na juluk mula mawa kena baru. Alana dang rokat. Arwa. Jadi tuk songoni pena baru
ba so na do ni pa sama ba teh. Napura may natano-tano. Rangging marsi ranggongan. Badat tapi padao-dao. Tadi tayo masude marsi gonggong. Ima hanapong. Bolo pasay iled do hadiah na. Nga matuwa opong mon. Jay, tapi hamuak kang gikuma. Ya, melate pa ituhan namang baru. Di baga sa tingyon, maray pasok kita pajumpa. Memang molohamin yan. Aka tubo ni na forum tubo na katulang mo. Diya malahingot. Anong sa ating cerita ko na bang baru da? Jika dong ulaon, iya mang tua kapung. Rororo hamu tu siya no marhobas. Alay hurip po do. Dang na siyang gijang na mampar hamu burgalinggingi. Di hami burgalingging mahami ni online na libuan ni ula-ulaon. Pamulati may tuha panjang umur maho damang baru da. Dok na boru da. Pinopar mo sude gabi-gabi madamang baru. Naman na bayatan yang kikot daw da. Aw matubo ni padita si galinggingi. Baru na mau. Asay tada amang baru da. Padita si dari Tuhan lah. Ano mali? Pasodo pa yamang buru. Aw ben nang aduke-duke do. Pati mamalati madam. Olo pariban. Amang baru tulang. Na baru. Berma nyo naka poparan ni opong muno. Hata ni na tua-tua. Dang piga si Rukas tumapor di bonana. Dang piga halak na marsakak. Iko ni ngulukod do. Bereng okwa ka poparan nyo puki. Marebas. Inaruhamuna na dua. Dinaw mertaw-taw. Dinipihamuna. Alani basa do Tuhan ini. Di basau do sakak ni rohamuna. Alani hamiyak ka hula-hula muna. Bona tulang muna si galingging. Do si hotang marsa itu. Las rohaname. Maria to diname. Alani memang baru. Do to na baru. Dinarohamu marsopa. Manuruk tohang ni jabuname. Marga si galingging do si hotango. Elek sobado hamuna dua. Ala nilas rohaname. Di sobba munay. Do didus ni rohatay. Dison. Hubok kami sokan ulos ni dagingmu. Ulos ni tadi muna na dua. Las marohamuna. Hatani nama dua madokon. Ador haduka tanggo ihok nilobu. Nunga saurma tua hamuna dua. Pepeng mahamu sehamu saurma tua. Mangolu saras taunai. Nunga marnini sahakma tunamar nono. Pandenami. Asa hubay kami. Ulos ni daging ni amang baru namyo. Baijo na dingkat-dingkani. Lihat totolu hali baru patah.
dolo ni tapian. Hudia pehamu salu na paran yang bernam yang mengalaka. Tusi mahamu dapat persaulian. Pada nami bain dading gani. Oke, lihat Don Paula Uwanana. Tunggu mana nget? Iya. Naging doa ka ulos nito dinibere namyon. Pajon na dinggan-dinggan. Jadi ibebere namin na marake, si Lingga. Bayan na din gani. Nilas roha namin. Gadyang manang na hapal, tipis. Daw pa sa hatami ditikon, songon ulos ni daging mon, ulos nito di muna. Las maroha muna, paululihon, ulaw na kanadinggan, di hamuna marhamaranggi, songon idohot, diya ka galeng muna. Na, pade namin, bajo na dinggan-dinggan. Dapoto naman, dapoto. Ya. Jadi nungalas roata, nungasahat akan uli nadinggan di bagasa tikyon. Dono nami ma Tuhamu pai mahupasatami tangyang nami marhite ulus sakot ulus solong Tuhamu raja nemang boru. Asa ador hatitima ador haduka ma tugu-tugu ni lobu. Ador hatitima tugu-tugu ni horbo. Asirohan ni Tuhan. Di pasu-pasu Tuhan mahamu. Gajangu murmuna. Jala paihuti-huton ni aka pahopu. Alani na malo nami. Baik ma asa upasatami silas ni rohanamion.
Adong do dison ringgit sitio suara. Asa suara ma marite nang nilion ni tuha pisu tuhamu jalohamu doon. Gabe mang gabe. Nga di sobbe sude. Gabe mang gabe. Pangiduan nami asa tio song ringgit sitio suaraon. Suarahon muna do suaranya mang boru nami. Tujulo anon song do ni nama tua. Mar suara mang boru nami do na boru namion. Nang penunga takok matua mang natua mangolu. Goarnya mang boru namion. Idok nama tua. Asa saha solu tinogu tu borotan di Tigaras. Lele kita mangolu. Luti tahu rasoras. Baik. Baik namang dapat ton.
Boro hak mahami manau baraja ni hula-hula nami. Pai namang godang sope. Allah berjuluk.
Iya. Tabak ketikyon. Masih tujuh olas padoma tuh hasahatan. Ada dua tahun. Dihita marsipula lingging. Alangadus roha segala. asa gabe si sada masuk kami bonanyari dohot bangko perpenggabi las roha. Jadi songonima dihita bonanyari maragasi hotang. Dongat hanggi nami anu puisi Raja Uluan. Dohot aparanami matanari manik lingga. Dohot dongat paranami tuga marbun boru bere bebere asa rohita mengalusi jojo ni pamorota. Songonima jojo di tasaluna. Boru nami radiham macara waras percekruhulan. Jadi songonima dihamu permusik nami. Kami emang kami. Anak yang mengaliak mahami. Asa badamang ma godang lihat-lihati. Dapat to nama. Yuhu. Iyo.
naong mga liat tamin akin, asimarohan ni Tuhan, liat mapanggabian, liat manang kaparhorason, matutukar na riyon. Lasongonima nang akaututu ni aka opmo boraspir. Asa pirma poki, baul-baul pasalongan, pirma to di musalu na, jala jumunang yaka pangaparola. Matutu. So ni mata nami amang baru. Amang baru nami. Apalagi di baru niba do lain niba, helan niba. Nung asaha be sinakap ni rohami. Jadi do ditikyot tutu mangulaon odas samo. Asimaroan ni Tuhan, marhite ulamon, di bagacang maumur di hamu. Apalagi lain niba, helan niba, saya lam tu saya nama. Matutuak karazan hamu. Nang songoni akapino permunaon, saya simaroan ni Tuhan tutu, basa dilem madiaka pas samotan, akal kecang ni umur. Sesuai dia kata tamang baru, 10 siya maulus, alay ditabay hami may sada. Perjulu sahali, turu helan nami ma di pasatami. Niba do helan niba. Di bagasa tikyon, pasaton nami ma songon ulus tuhamu. Asa dohonom ma sonin tatuay. Tibunin na tiang ni rumah utibam ma tiang ni sobo. Nunga tung tibo umur ni helaku do boruko. Saya gumacang matong yakano poso. Matutuak karazan nami. Mau lihat. Musik na. Amang dapat top musik na asal Dapat dipasang. ton. Pinoper ni leko deh. Opa anak dua boru ido rasa kukan. Olah. Iso masude. Jalan si utama pahopu bangwari. Pahopu bangwari. Nini. Nini nakisiraja dia. Kalau nona cantik siat julu do si berengon nabagak. Alay di ulaw non. Mol hami mangido. Ubagak man yan di budi berengon nate. Unang sorahan kita melas ni roha di budian non. Di masyarakat yang bagas dah, itu sangono peulus nabu terbaik kami. Las maramu ate, baik permusik. Baik musiknya. Anak ning pas-pas memahami, bayu mak gondang tusi.
pasamo sir domar kasagalaw. Biyak karaja nami. Songon na torok do hubereng de. Alay mo hubereng do. Pinopar ni na boru namin na juloy. Bisok kita. Songon na so tarida. Sa hira na so tadahami pa maparpanggabi na siya po na pasogi. May napoki bahul ba pasalonga. Pirma to di muna sa luhu jomu madalan ni Pangomo. Matutua karaja nami. Amang boru manang laiku na burju. Inaroha mo martongan ibagas tarlumo bima hutongan ibagas nami hula-hula mo parbona marga sagada. Takas doi amang boru ipatorak kamu. Ruhu-ruhu ni parada to ni tarlumo bima inasopaha mo marhula-hula humarga sagalaw. Jalay yoloy hami doi laiku do toy toku. Manang nasungod dia be babay nami hula-hula mo na rosya po na pasogi. Sangaja day bok kami ulos na mura. Alay si Toro Rabu. Asa ibu kami ulos si Toro namuraon asa muraman ya rejeki iamu salut tarlumo bima ipinoparmo. Ibu kami si Toro Rabu. Asa Toro maribur manian pinopar ni amang boru nami tarlumo bima laido ito te. Jadi perjolo pas haton nami ma pasu-pasu tarlumo bima hulay nami do ito nami. Manang hulay nami nasaur madwo. Baik, empaso. Kanda beda tuh. Lanjut. Aku nanti kita bertekian dong. Pinopar ni amang boru namyo. Bay namang namalo nami godang pasu-pasui bagak bay. Baik. Sudah dapat. Ate bagak bay. Tapi ke sana. Oke. Lanjut. Jadi pedang pasu-pasui. Sorpi 2, Parida Dosara. Sorpi. Baik, apa toh? Ison. Jolo, ano pe, isa pedangarong dope boras pir. Kanino? Pangulian ni Helanami maraw na te.
Hela dok boru majahujolo pahoppu masada. Pahoppu, Imanuain putra do. persanggongan mahu pahoppu sian hamu manang nabiga pe pahoppu persanggongan ma. Olo. Olo. Idi ya hitan. Ate mamu ngadison. Iya. Unga. Ora. Apa to? Jala tulu na maru ina Martino dohon. Olo. Tabama dua ibotomu lima. Nga, Na Martino dohon. Tolu na Tolu Martino na dohon. anak. Na Martino Tolu dohon. anak. Taba dua boru. Taba dua boru. Olo. 5. Marsi gom-gom pinopar na mahitate. Olo bah. Olo. Mau lihat makaran. Terpita mak. Doho tiboru nang saluhut tamu pinopar nilayhon. Mau lihat maraja nami. Tong dodohonon nami song katani na matuay. Itabay na autoras mabay sopo ibalian. Tarida dohamu na burjumar na toras. Jalay ko dapota pasari ang mahaw. Ima tutua karaja nami. Asa artiya may nabonan yari sa bahasada mabonan ni bulan. Tubu ma ihamu anak na malamasari doho puru si puru japulan. Songon ni mahata nami songon napapuhon. Pasu-pasu, huhamu salu hela nami tedo bernami tedo paupu. Mau lihat ma. Jadi so kata arisan ni segala raja boru bere ibe bere narong ipangguruan no. Hitaro nama paino. Unang bere ngalan ni songod dia balgan yang karadasariate. Alay ko tarida di alamarulaw ko ijolo ni layon. Songon ni mahata nami hata ni arisa segala mau lihat pasahat. Jadi songon ni maratawa natin molulus solongan non. Inamarsi juga ni mahita. Hauma jo pasahat to kuboruta, ipasahat tami man no kuboru nami sana teh. Oh. Jadi songon ima dihamu boru nami. Wah, arok sino nomor kok kamu. Saat saya silap po gadong 2 silap po bi. Tung nawi si pehasatan na. Tong to suri hamu dabotan dulu ya teh. Mau lihat makaran. Di nabasa tulus holongom maita los mamohola teh. Gabi. Jadi songonima ihamu boru nami bere beberete. Hulala isom matapasahat boras pirna pinapungumu songon na manoropi hula-hulamu. Jadi songonima yak kapariban ni. Olo. Marang nahui sepehamu ipasata kapariban mon. Dos marohamu ate. Mau lihat. Las maroham pasama. Jadi udah solong may hatahon na paraniban aki. Pita magundang tanah. Ba namang namalo nami. Godang paso-pasoy matong bahay.
Pada nami. Gabe magabe. Ala nang borhat kami manau baraja di hula-hula nami. Bajo manggodang sobai.
Songoni ma raja nami dia da kadalan di soba na boyu pasat tami di partikel. Nama lo nami. Itaho ay tiyo inau baik kepanuhatan. Baik ma godang si tiyo las padomu ma huasahatan. Baik nama. Pada buat malu. Orang. Alanung si pula lagi. Si Hotang, Rumah Singap, Taba, si Manulang, Sagala, Nenggolan, si Tohang, Limbong na 70, Munte na Ibaho, si Majutak, si Hotang, si Hahan. Hugoraw kami sa halinay. Si Hotang, Rumah Singap, Taba, si Manulang, Sagala, Nenggolan, si Tohang, Limbong na 70, Munte na Ibaho, si Majutak, si Hotang, si Hahan, sa parjongjong maamok karaja nami. Sangono may narohang baru. Gabi. Atop ina mga lupa na din kan, Gabi. mga paimahon na din kan. Di ba kasi tikat ang palabe manomonom. Langsung mahami. Mga diat. Maben hata boraspir. No, gabi rata na. Sangono yung manindala ng Dosro ha. Songon hata boraspir siyan si Hotang. Mauli Di ba ate kasi tikyon hula-hula si Hotang na Martino dohon. Siyan amang baru nami. Siyan lain situani. Di ba kasi tikyon hata boraspir dohon nami do hata di tua. Pirma pokki bahul-bahul ma parsaloman. Pirma to di maringin say jamung ma parsamotan. Songon ima songon hata boraspir di ba kasi tikyon. Nong sahat kami di poguni alamang Mauli muno. ate karaja nami. Sada hata mahita. Songon ima. Di ba kasi tikyon. Nunga sada hata kami di songon di boraspir. Di do na tua-tua. Silam-lam uruk ina aik to ba? Dina matua pe unang adong muruk dana pe unang adong nama tua pe unang adong muruk marungut-ungut dana pe unang pe mahua. Jadi di bagasa tikyon dohono do tu hamuna di Raja Boru nami. Di dokon otik inna dang isakon jala godang dang pujion. Di bagasa tikyon bagas tadolna. Songon silua nami. Songon dia kaulas pasu-pasu na buhay di basa hatam itu hamu. 10 ma molo siya si Hotang. Karaja nami aladong do huti-huti niya kanatulong jelo saha marai. Oh ido, boleh ate. Jalo hamu ma alana nak nga di kami songon perspir. Rak masuk habil mga liat tamu karaja nami. Oh songon ido. Oh lah sadia. Songon ima di hamu na para musik nami. Yang baru nami radi hamu majalo haro. Songon neneng mga liat din na hami songon mga liat ton perspiron. Pe kamu majo musik na hobartusi. Baik namang baik dapat.
gabi jala horas. Di bagasa tikyon razanya mang boru nami. Asa hato inna nauli asa hato nadinggan. Di bagasa tikyon dokono nami do songon balgani holong ni rohan nami. Songon nakani lunga saha beboras bir di boguni alamam muna. Asa saha manauli saha manadinggan. Pinatikon huzur may tongan itebian. Tu dia behamu mengalakka. Saya susi mamu dapotan. Jadi di bagasa tikyon asa go nauli. Gok doho pasu-pasu tuhamuna. Songon na di do ni rohanami naking pasu-pasu. Songon belga ni rohanami. Si pasahaton nami tuhamuna. Marhite-hite lain nami anak yang boru nami. Ima situani. 10 ma ulus. Nauli di pasahat kami. Songon gok pasu-pasu. Tortor nama, tortor. Nauli. Baik kamu ma musik pasu-pasu. Tu geleng Main nama dapat tol. Dapat tol. Jadi bahasa tikor Roma hamisian hula-hula muna Roma singap. Gabi kerajaan nami. Jadi molo ulus yan hami 5 mak. Gabi. Sada mai tu kopu pangkuaran. Hamu mengatur hon manangis saya ada sian anak muna. Baru toluna itu kabereku mak. Nggak ada orang kan? Halo, istri. Kodam dalani sama dal kami di dalam pasat ulus. Kami mengardala pada betul lagi. Sadana itu uang bos lince, dia pertinor pak. Oh. Baru uang bos belda. Sada marak itu pahopu, sada tu uang bos belda, sada marak itu amuk baru lince. Dulu mak. Dia halaki. Tumang boru nami di bagsa tikyon. Soni tulaiku pahelima dongakku per 3-3. Sebenarnya lah ipasahat tamu gukot wau gukot do. Udah ngado di Aceh. Udah ngani 8 bersaudara si bolun. Alai terjaha au mana sugut nung hupasahat nah hupasahati di papan tulis hula-hula si bolun bonanyari si bolun. Hula-hula na maranggi. Dang mula kau. Di baga sanop pelaku.
rodo hami songok hula-hula ni pertebung bonaniari sian persidik kalang. Molo pe itu pertebung dohot itu persidik kalang. Songok dia parronami itu marbo habayenom mahamu. Sada silop paubi dua silop pagarang. Tung sada pehamu akana taruli akka pasu-pasu ulus nagajang. Sudi mahamu dapat pasu-pasu dari itu dah. Maulate magabi Di son adong do di bek kami. Nakaning songok boras pir na ibuannya akan tulangmu manang pebesamu. Hata ni nama tu nama dok pirpok ki bau pasaloman. Pir mato dimu jomuk madiamu akapangomongan. Matutu. Tabani boras pir di son adong do di bek kami. Ulus ditorok rabu. Sadame itu amang boru nami. Ima alat layon. Sadame itu pau pupangguari. Sada tu pau pangguari. Sadame itu iboto nami persidik kalang. Masuk tu son naro inang. Sadame itu iboto nami pertebung. Sadame itu iboto nami perpanggabiran. 5 mana buhi terbaik kami ulus. Songonima hatani ulus. Alai molo tungpe kalau sahala kau di sonne sugarina adong nakaning informasi udangani manang pehata. Buido do honok kunyan hami akan mararanggi siap pergabiran. Mau lihat ya mak. Pergabiran. Naro tu sok koso. Oh, longan yo. Na perdi pertebung perpanggabiran perberisasi oleh. Tor ngarane hami. Terpita magudang nai rajaku. Amang namalo nami. Nek pasaton akapas-pas mamit pergelengon namun bakamu do na bartusi. Baik namang baik. Taruti kerja nami. Tertasik kopi mas. Bangudu. Solo kami baru solo. Sopei.
Musik nami pasal tamu mah dia kasih tio-tio do nauli. Boleh hati. Ala keluarga na daw satokin hupak kami jo partikianon itu Roma mo baru nami pariban ni. Ah. Iya. Ya, terima kasih. Nah, oke. Terima kasih. Dah. Ya. Asa mas jalan kami bahal namang musiknya sama manotor kami. Oh, lo.
Oh si Majorang. Manurung. Bulu ngapi nga saya ke. Daang sekali amat tuh. Daang sekali amat aku orang sudi. Daun nama kamaranggi. Ah, oh, upah asatay mah tu hula-hula namin para siya manurung si Majorang. Karena pito ka sinaga. Narong doon dapat tayo di huton. Nga, ako goran kit. Taluwa bini kita, na marawarang na siya di sa perjuangan. Dong sa huta, na doon di huta na siya kutata, siya di sa perjuangan. Baru nami. Dihamu raja ni perburun nami, si Boro Margana. Di son rodo hami hula-hula muna, siyan hula-hula persiat, manang hula-hula na poso. Di son diwa kami do son boras pirnami. Hata ni nama tua nama dokon. Asa pirma tong poki bahul-bahul bapasalongan. Pirma tong di dihamu na sa luna. Luboy ma paparat yang borukon. Luju-luju matong dihamu. Dalan niya kapasamotan. Bay mamang na malona mi musikna. Asa di pasahatabi. Boras pirnami. Terjalo. Ini ako boras pir terlangsung kalian dapat apa boras pirta. Kedua-dua tuta. Kamu di Pak? Dapat tuh kamu Pak? Dapat tuh kamu? Ini, tertarik tuh Pak? Enak. Satu lemot tuh Pak? Jalo boras pir. nidok si tua-tua sa pirpok bahul-bahul mapasalongan. Tujulo-julo ni ari pirma to di hamuna sa luna luju-luju manang akadalan di Panamota. Matutu. Atay hatatambay. Masaha nak ini. So ni ma? Las pasiko madalan di pasu-pasu. Jadi so ni ma, ate, di hamuna amang boro nami marga Siboro, tar lumobi dia ka tohap ni hela nami do boro nami ate. Molo pian no songod dia tupana. Na boy tarpasatami siya si matua muna. Kasinaga, so tung marsisari takida. Ala na o pestalas ni Rohado. Gajang na ido pe ari na nagsibulusot ta. So tung gabi tersongon namin tok. Ang anangamu, ba, so kani do hape tokka. Unang so ni gajang na ido pe tikini. Iya. Jadi so nahulok ko ni tahalas sama molo pituk songon dia da boy tarpasatami. So anong man yung gorgana di karang rohan namin ate, ala itong doboy hita marsipagbuhan. Na berjulo ala berdasarkan manang
mamuka si Allah si rohani amang boru nami do, sadama hatau patu nasida. Baru sadama tuhela nami. Sadama tupa hopu. Termaju kita so. Oh, tupa hopu buat do anak teh. Baru nomor tinodo homa hela namion tulunaya teh. Oh, lo raja nami. Iya. Oh, atau episode kita sudi nama kamar. Itu baru nami do hela nami di son. Atau bae majolo musik na hobat tusi. Iyo, terus ita. Yo. naraku anoma di pasatami hatani pas-pasuan arigotu ulos na. Martangi-tangi kita ti. Asa unang mauran nun. Mole ate madi hamuna amang boru nami si borok. Di pertikian nun naing pasahat. Perhitian ni pasu-pasu mahami. Tua muna merhitiun ulos nagajang ulos si Tor Prabu. Perdalan namang boru tersongonom ma. Gabi, tatangyo kulo hulata. Alay jumulo mersattabi awang boru daw po dapot. Songguar mido paspak. Madapot do. Aladong dison. Tong. Parumem mubur. Takas duberik na sa lilikod ba? O patu-patu pa sude. Jadi molo sapin no kusibak ngoraw ni hubain. Unang baro amat las maruam. Kabi majalah oras. Jadi perhitian doon nga diulaw nun. Nabuhay tarpatu pahami ulos sesuai do pakatayon kesepakatata sa puno. Molo pe ulos nagajang ulos si Toro Rabu. Baim majuamang si tortoran nami nahobartu si.
maselas rohatta di bagasan arina uli arina dinggano di arina tiuron. Ima di parjepangatan na marhula boru marhiti lasirhata ala di lihat Tuhan nakagasigadyang umur tuaka amata inata nau maduon. Posroha. Ang kiyak matujulan nari tabay pasupasuna. Apalagi dia ka namarong kahipason dohot aka sonang di pikiran. Masaboy la mula surhata mo se tuak ka parpudi panot Tuhan ni Tuhan di hatutuan ni naboro namin do among boro namin di sak. Jadi songoni ma dihamuak ka na poso akala nami manang hela nami do boro nami ate pahupo nami. Molo petuk songoni nakin naboy tarpasatami. Ada tidoy hite-hite ni pasu-pasu dalam ni tangyang tadi tu amatan nomor 2 di bata siang dia mah diulos na gajang si torok rabu tujuluan ni hari marhite tangyang nami gajang barita gawe gajang barita horas tu pohon ni amatan nomor 2 di bata jala torok marihurma pinopar muna pasuon ni amatan di bata tuaka partikian na neng Lima tutuak karajan. Iya aleho partusima ala torok dohami pinopar niyo pungtay ditogihon yon apala takasano ni nang namin na Rosyanan. Molo penot tu dia hasatan na di pasatami di godang sabi-sabi jangan no di pasatami. Las maruha musoni maron nami ate. Gabi horak. Tabay ma paradul. Maulati ma las hami pe suang dusongoni nami dihamuna bere nami hela nami guru nami nang kapaupu nami lubuy biadi amang borukku do na boru molo pe songon ni do na paraniban na kimarga sinaga dina pasahat pol-polan no kami diaka silas ni roa arong duhatan ni na matua na madokon sada silop paubi 2 silop papuli tunggu sada penon nama jalo asatan na tong-tong masudia mula akan ada potan daun. Matutuak karajan. Soni masih lorong nami, dia muna kabere nami sadukna. Mau lihat ma. Laspita ma raja. Gabe mo gabe. Ala labor hak mahami laho mamohol aka pinopar niya mang boru nami aon. Terlumobi dia kapaupuna doho boruna doho tak kay bebere na bahkan keluarga saluna. Baima godang pol-poli amang padil. Yo.
sompay.
nangi sa kodang. Iya. ngopung tak. Nung asahan na uli sa na dengan badamang nibuat tiyo di mati panuhatan, badamang si tiyo apeho tu hasahatan. Jadi jangan lima. Kita orang-orang itu pada itu berjalan. Ada kita jalan perjabar siapa ang peruta. Parpungo kita jamu ni baba tua apu kunawan. Songo ni bara terlalu ni abu di buru nami. Isi ba ita parpungo. Parsia totong si hobing parang naibaho. Si tanggang si galingging. Si tanggang si galingging. Manurung si majuta si marmata si hobing. Sagala manulang si tanggang si hobing. Manulang si hite si tanggang sagala. Si bolong matanari nadiak. Kutasoit marpaung si laban si tanggang si haloho. Tugatorop si hite si tepu si hite si alagan manurung malaw. Ngaro kami siyan hululo parjuko mergabadang. Dibagi sa tikyon isima godang liat lah si sima non hupasa tami songon dalan ni Boraspir songon ima wasa tami abang parmusik nami alaneng pasa Boraspir mahami asawa jo musik si tortoron nami dapat tomang dapat hau
songonima ang buru. Di na ang binuanya ka na tulang makin hututi ni songon boras pir di son. Asa songon hatan ni tuti do so yohon nami. Asa pirma boki bahul pat salongan, pirma to di muna saluh na. Luju-luju ma di hamu akadalan ni pangumon. Matutu. Mangihut tu sima. Tuhamuna aka among buru nami, hela nami, kabere nami. Di son ibok kami do perhitian niya kapasu-pasu na si pasakaton nami. Do rohan nami ba isi hujau kami non terlangsung ma atau kamu ma barisan natin asa tarto hita petar tatio bagi masudo. Jadi songoni ma perjolo ma upasahat kami non kalau ni pasu-pasu tu amang boru nami ate amang boru nami. Tatjole sonari marang boru nama saya marpariba dohita. Ala sama-sama berburu hotang dohita jadi marparibak dia dohita. Alis ruduk neme gabe na gabe marang boru maju saya lo nate. Atar langsung masuk ke jolo ni yang boru. Mana yang pasahat ulos do pasu-pasu kami tu raja ni yang boru nami di son asabay majo musik si tortoro nami. Ba mamang. Iya. Iya ya. Jadi siak kauduran namin ang kondisyon, songon na pasaton los holong, los holong asa totong mahot holong ni di bata maradopok kamu sa luhut na. Jalamar hitay mate di parjolo majo pasahat tu ang borok kondisyon asa gijang man tibo may na tiang ni rumah, tibo ama tiang ni sopo. Nung tibo umurmu, gajang umurmu tujulon narion sa rumah tua ate. Sehingga gajang mau siya totong siya umurnya kana poso. Matutu. Asa hatapak paki mo johuwain. Asa tumpak mo ni si merpara ruah-ruah mudahan parira. Menumpak mo tiwahan dewata. Ibagasan kini juah mo kene karina. Emen ni si tabadua maparsinggoman ni si borok. Debatado sila tua. Luhut mamu di paroro. Marahitay ma. Di bagasan tikyon. Awang permusik nami. Alaneng pasa ulos holong na mahami. Pasahat sa kanatan ni Tutoy mo, sada silog pagarong, dua silog pa ubitung, sada pa yung pasahatan mo ng siswi, mahamuda mo tanuli. Kan mamusik na jamang, dapat tama. Las dapat to nama. Ya.
yangmu tu amat tadi bata. Tamamat tong roham marsoba tu rupan ni rajai marajai. Gabi. Dihita asa borhat marsoba dia umpar musik nami. Asa borhat time marsoba tu raja ni huda nabaja mang gondang sobai. permusik nami alingasa sa nauli sa nadenggan sa tinawe diyo binay ko panguhatan bain ko dang si diyo tiyo pado mahugudang sa aton. Napoto naman. Napoto mamang. Keduatan, oras, oras, oras. Alalung sa partikyanon, dung sinong partikyanon, kung pasatay partikyanon, tu hula-hula namin para jukot, si tumorang. Hula-hula namin para jukot si tumorang. Pasaribu, Samosir, si Jabat, si Regar, Hasugian, Kudadiri, si Pahutar, si Regar, si Ahan, si Tanggang, Saragi, si Hotang, Pasaribu, Pako, Sagala, si Hotang, Pasaribu, Gultom, Nadeak, si Tohang, si Regar, si Polon, Melayu, si Dabutar, si Regar, si Hite. Kasih buat boros bir. Yang pun kami tadi, kamu baca lawas. Udah tahan terus.
Sama padok nama tua ma, firma pokki bahul pasalongan. Firma to dimuna saluhu pinopar ni amang baru nami. Say luju-luju ma dalam di pangomongan. Matutua kerasa nami. Jadi di sana dong di bok kami. Songon ulus perhitian di pasu-pasu sesuai nuang tahatai. Gabe. Jadi toriatur maulus asahu ugorai. Jadi na perjolo tuhela nami ma. Gabe ngomong adik. Ima peraja. Allah. Asai masantami ulus sitorok rabu. Perhitian di pasu-pasu hak kapinopar yang baru namion. Dok wang baru namion. Baik majo nak hobar tu si. Baik nama. Dapat tu nama. Hatok pinadong na lubana. Liling arong pinay mana. Jadi semono ni inangon. Ikapas hatot tado tu perso unay saya dan inna. Aduh. Boha among baru. Gabi. Mangara di ma. Ang baruku. Jadi semono ma among baru. Gabi karaja nami. Nga mulai hanak kening bagi ipa itu utami uloton ngamar sedinggat di beko. Jadi ibarat kami do songon lujam pature-ture ulon ni amang baru namion sikop saluhu na. Song padok nama tua silam lam menguruk-uruk silam lam toba. Dan nak penaking di kami dengan adong muruk-uruk. Sudi marlas ni roha. Hinoron yang berukuri. Jadi di son adong ulo sitorok rabu. Lapas haton nami tu amang boruku siang giat siano tujulan nyari asalam teba mama yang boruku habis taran. Jadi ditebayak ke kesehatan siano lapatura-tura ke bulan muna siano tujulan nyari. Asal dohonon nami sa ondok nama tua titin natinopa. Bodong les di rumah. Tung songono petipis ulus na saat nami. Amat tadi batama nang goik pas pasuna. Amang pergi omi baik kamu musik naik. Baik nama. Jadi songoni ma amang permusik nami. Alaning pasa ulus solong mahami. Baik majo lugu na pertusi. Na begak-begak ne baik.
manggoki sangat biari. Itu gua anak, gabe nini nyami, gabe marnini mahami. Dakkola martau pube. Sayang giat suara kanamang iton. Marhite-hite pangidom muna, tanyang muna o tuwatay. Manogi ko nana si Raja, manogi ko boru, warna ng iton, asalas rata. Alani Oma, bilang-bilang nami na mabuan, rejeki, hasangapon, manggoki. Hasangapon ni, masay lasro nami, alani molotuk sungo dia pen masopan nami, akare kini, las marohamu, kolan sipihan, mahamu sungo ni, asa tanya kok kamu warna nguton, manogi honana si Raja, manogi poro. Parmusik nami, atar pajulo nakson, tahu tiga. Iya, asa upita ko dong. Gabi mang baru gabi. Angko ni korami. Ido. Olo, iya. Kombar jeneka do hita. Parmusik nami. Gabi mang. Adong benda. Pamitako. Olo, ido. Mulero kala bata adong markas tumorang, naam si tumorang, ititao do lagu ni si tumorang. Alan par musik nami. Gabi mang gabi. Pan malagu ni si tumorang. Gabi. Asa sudetan yang lain.
kerajaan nami. Pas-pasak ma. Ay pakorhon ningali na yung burolo si bata gabi bakol makatay. Jadi amang parkibo nami. Tinahu mual tiyo binahit tu panuhatan. Baim ma si tiyo-tiyo las padu ma tuhasatan. Bain parkibo nami. Ala nung sipul acara nu pas time apartikya tu boro nami. Boro si habolo na pasaribu. Si matua boro si tua-tua na dia na ibaho lu bangkaol si tangkang si tohang. Boro na matua lingga si hotang. Baru boro jabu rumah sodi sinaga si hobbing. Si Hotang, Rumah Sodi, si Dabariba, Libung, si Dabariba, si Ringo-Ringo, si Hotang, Nebaho, Matanari, si Bolon, si Hotang, si Bolon, si Regar, Nababan, si Haloho, Munte, Tinabunan, si Tumorang, Manik, Nadeak, Nababan, si Haloho, Bajar, si Tumorang. Huingani hani do mulai hen na bodari son bolo petung songoni par jong nami do tulang. Tungo la gugu nami penabui. Songon namang urupi do pung nami uli marohani do pung. Buhabi ro do pukura tulang na basa. Apalagi di hamia kapino par marganay baho. Tung tarura do beha bogosoni da tulakku. Atong martami yang ma da tulang sa luhu ro na tulang nami. Ang gia boy hora namang ihu boy hu bajagar hami hamu. Yo basod da tulang sida kasare ro aka dos ni tahin nami adok ko papunguhami sa hote hasya kami kapino parmo. Tung songoni pinoroti na buhi terpasa sami kada tulang nami asa dapo mesong padohan de putta si julu tubu na purat tanaw taro me marjulu di robian horas mahamu sa luhu na kada tulang nami na badjalo suang songoni mahabyak kapino parmo na mga leya. Jadi ibagas niya kaupung naing mania tabakya kados nito dos ni tahi ala si hol dorohan nabi di bagas pohol mu romania kami marsoba huadopan ditulangi. Tung songoni pe ulah jari-jari 10 ma robbah mo seluhut na tulang nami do na tulang nami lasisima ho sa tami do akasilu di tangan nami uli marohan do pung nami seluhut na songoni ba suara siak kami pergi mau liate lasma amang pedde nami ala tung mawasiat do hami dia ka pore nang paso-pasya kaupung nami on ang giya majako to dinabi sa luhut na di hami kapino parna maso sa luhut na do pung nami on asabor ha jo hami songon na manoba tulang nami sa luhut na marapula-pula diwata maso ho amang bye na mga pula-pula diwatay.
godang ma dihamu. Ipe sebelum tasipuli adang dobe naurang ini lamu. Dang be. Ngagok be lasmarawan amisi. Di siya mang baru mulai sena memulai hita. Sampai sonari huna mengunjungi ipahami-hami deh halu jauh munai. Maka ikut kami do medokon hata pasu-pasui manang pihata moliate. Nakin tumaselas roh nami. Rohamu ipiu-piu nami marjojor hamu sudi hami ipersangabiamu. Isopa-sopamu sokatan nama tua inna. Ihutur nak-nak inna kadek de ebeng-ebeng. Rohamu manabana-bami hu merdong kebeng. Tung masalah surah nami. Aku ninauli, aku ninadengkan balos namang baru. Doron nami masokatan nama tua. Hudolok kamu. Dapat multio. Hutaruak kamu. Dapat persaulian. Ima hira-hira. Anong tabana? Kita bay bapak na emang baru dah. Jadi sokonon ako opung doli. Opung doli, opung baru. Ayan dong. Tertaba na uli do na dinggan. Ada utabay na kinana ahatan na nakon. Pinopar ni Boro si Boroi. Na sumanguli do pe. Paula kamu sa do. Omanin. Akabi dia dari ado berengon. Si Sera tangi yang mahisa opung doli. Si Sera pangidop kita kutuhani. Asai pasau akka. Ay urasa olam marokap. Taba sa pulo sokoni na beta. Erak na. Sokoni ma hatanami tutawang la mangiup ma usine ma ako. Ate. Paula kamu asa dong mangurupihan. Ay ma taba na sautik. Asa bitang manarumiris opun na sumarop. Anak pehamuriris boru betung torop. Matu itu. Asa napurat tanah rangking marsirang goman. Tumpe badat na padaw-daw. Toditay ma marsibang goman. Matu itu. Sa solo sa tubotean. Sa may tamangulu. Sa may tagabian. Muli ate ma sumarang-morang. Jolo marda pogo do hita. Amang boru do na boru. Ate, ito nga ni Jebu. Asa marehe na uliamu. Jadi lasongoni ma opung doli. Beda bang masih titiulos baru matuha sa hatan. Alang praru pasat tayo partikel tu boru nami boru na niabing. Silalahi si Hotak. Niabing sudi. Naung di guarya kerajaan nak kening, nung ator dingak kamarga nami. Di bagasan ni si dohonon nami, siala si rohata. Di mulai na merencanahon pestai. Satu na mengunjungi di bagasan barong inototok kita. Sada rohata, jada las rohata, jada di pada tua sudia kamara siak kita. Odo si dohonon nami kerajaan nami. Marhitihol las si rohani hamia kekeleng muna. Di baik kami udah kadakaon guarna sarimar naik mon. Las di balakotok kami di isi. Songo bunga-bunga di dalam kenguduan di Portivion. Jala di bok kami do batahi di son. Raja nami. Bako na maharawai molo sudi rajaon. Parhorbo silimakai. Jala ido ada na do uhum na. Di bagasannya kerajaan nami. Las di bereng raja iman non. Dia do isi di batahion. Jala di jahar raja iman non isi na. Berhiti siya ni martangyang ni raja hanok kujulan nyari. Asa kami boy na sumas yanon. Laho patupan nami hanok kujulan nyari. Berhiti yung nakalasirohan namin. Diyan datang yang muna kerajaan mi hanok kujulan nyari. Mardala kami tudulo niyan dapat naik na tiyo mahami. Mardala niya kami tutaruan dapat aja para nalaw mama. Asa marhiti siya ni sudia kagino para mo tulang. Akka hamya ka berem, hamya ka burum akka paupum saluna. Dohot akka nanim. Gabi jol masih pajulu mahami. Jol masih tiruwa mahami. Jol mana makabiyari na toras na makabiyari di bata mahami hanok kujulan nyari. Alani raja nami di sod di nang mga dia maju kami parjura dorang so marsoba kami do pakamuna. Alani pandi nami. Baik damang jugod ang lihat-lihati.
Asal lihat niyan sa kanami panggabian, lihat ng pahorasa kanok kujulan nari. Olo. Dakpala. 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 Jalo, jalo. Alay, di na makatay na kami. Ginopar ni Ibo Tommy ito lang. Dito nga ni bagas nami. Tung na tubo-tubo ni Opurida sudi. Tung na isope. Kusobaho kami tu nigogo nami ito lang. Uli marohan ni Rajay, hanok ko dyan nari. Mama sumasuma. Daging muna, mama sumaso to di muna dapat kami. Asang iya hanok ko dyan nari. Gabi buhay niya martunas garong lausuanon nami, akaraja nami. So kunima suara siya kami, galing muna. Oh.
Tole. Ang godok dupek ka na uli. Patarokam. Nga berate. Ya. Tarsongon lima raja nami. Suara siya kami. Mau lihat ma dihamuna amang boru nami sa luhuna.
Olubas si Tio. Baru lumbat toka-toka. Tambay free. Ulubas silo. Ulubas silo. Gina sila. Sangga. Maka jono. Boy Musat. Iya. Oh. Tusuna. Iya. Atopon. Sabar jura dengan akin. Oma. Olo, ala nung nagkakaruritan na Panjo namin di Radahodan Akin na di kami pajong-jong namin di Son. Kurang kakal yuyu. Muna. Molo tukarong niya muna. Songol pagdalan piling ng lami. Kami kasi para berbetong si Dio muna. Kami naman Dio na. Nang kaya anak orang. Peruritan Jo. Peruritan bisa macam Oh BKM. Perwiritan ama, perwiritan ina. Iya, bisa macam pasahat. Terus so. BKM Al-Amin na dong. Sudah kuwer. Halo. Ama do ina. Perwiritan bang. Ma. Ama dia. Pasahat. Di Zon, di Madalag Kamuna, Dengit si Josar. Dan Bamanian, boras si ribu-ribu, di atas di pinggir laut. Anggiat mahot, selalu na pasalian panggawian, di Hamuna, ahli untuk buruk. Matutu. Haron nauli, haron naringkat, dia malakat na dia monok na, dia mahalana, jadi dia nadiok na. Soalnya masuk ke namin, itu Hamuna, orang yang sudut. Dati raja kami Raja Huta. Suku Matutu, suku Muni Habi itu kasih mau berubah. Raja kami Raja Huta. Ya karena sabu nama saka kami ini nama jukoti anak nami. Numa jumlasi itu orang madara do tinggal do ini berasa dami do nasroh makin tanya muna. Anani akan raja kami asal tong di berasa tanya kamu itu akan menurut dia anak namion nak jukoti namion. Asal taba dajang umur, taba hari pasor, sudah bina parna di pasu-pasu Tuhan. Bina manuku perajai imahatana, imanani doa. Gabe mak jala horas di bawah dengan pelasa munadani. Lima di nama di koti opung kapok doli do opung kapok boru. Kami siap ada udah muna. Kalau digunakan masa kami ala. Kami do anaknya. Udah berlanjut dengan jangan orangnya orangnya. Alani sudah kami itu hamuna. Dua di lena itu ibadah kami. Nakin songkata ni kan sudah belum muna. Unga tu gajang umur muna. Ido sama udah kodi jala udah kali apa Alani ini syarat tu so. Kami syarat naik muna. Pertanyaan rohani itu Tuhan do tu salah punami namang gopar hodot. Asa na beli dabai akka lasnero hariamu gajang niumur bisu luboy ma nang diak kabirang parmo Matutu karaja kami. do nail ma so natani tua balit ka mapagawin at nawadawan ari una matong gawi alahong nga kami hamu gilompang ne pungamot do sahangina buruk beri na marsi pololo napura tanah-tanah orang marsi langgungan Barat na no panalo, tunto dinta, tanto marsigong gawa. Matutu. Sa sulu saat kebatin di keras, lilik mahitong mangulu, jala horas-horas. Matutu raja kami. Atay at ataban, dihita, kaya ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur dipanjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana di saat malam yang berbahagia ini kita masih diberikan kesempatan waktu sehingga acara kita mulai dari tadi pagi sampai saat ini berjalan dengan lancar. Mudah-mudahan acara yang dilaksanakan itu dengan ide ini adalah sangat luar biasa. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkanlah umur Eda dan jadilah dari anak-anaknya beserta anak cucunya menjadi anak yang soleh dan salihah dan menjadi yang selalu taat kepada
orang tuanya dan berbakti. Itulah sekedar kata dari perwira dan Eda. Jadi ada di sini sekedar sebagai boraspir yang kita buat tidak seberapa. Dan ini kemudian ada dua, ada tadi lansia. Kebetulan kemarin Eda saya memang sudah masuk 2 kali. Kalau dibilang itu tadi belum 60 ya memang. Tapi kebetulan saya sudah masuk 2 kali. Udah masuk saya itu. Jadi kan itu Eda sesuai dengan anggaran dasar kita Eda. Kebetulan saya belum tahu Eda. Jadi walaupun saya artinya mewakili para ibu lansia karena orang itu udah tidur. Udah saya ajaknya, udah ngorok orang itu dah. Jadi Eda walaupun saya mewakili para ibu lansia, ya mudah-mudahanlah Eda panjang umur, selalu nanti kita jumpa ya Eda ya, yaitu di dalam perkumpulan lansia kita. Jadi terima kasih banyak, saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di bawahnya bersih beriur di atas di pinggir laut. Asa hulu biami, hasil turun, panjang gudangna salah rata nama. Asa, masih juga kami, masih bola, doa pada dorong, aja bang, udah pernah tahu kan sih. Thank you.
Asbaruma tu studio. Oh, nang benar sebut, pakatai mau mana? Jalo-jalo dah bang masa. Pakatai tak simbolon, pakatai mau mas masih turun kita sekom. Oh, so daun-daun mamuk boleh mamuk ke lasen nabulari sa tu pamujungin penari. Boleh tu kalau memang kurangi asa kamu maka tahun ni tu seru nak obat tu si asa sekom sudah agak ulah ni dihami hasil turun nama. Tema itu kata. Alam masih kop, dihamu pada nami ulota di bagas dari orang. Mardahedo di bagas dami do olas niroha, marhite alu ni uning ngami. Sau do nasinakat niroha. Jupa na hujan aihani. Di ulau ni juga zuko ni ama nami di sone. Alani do pada nami ati poha arong na huram lowi. Dia kapakaton nami di pangalak kanami nang di pamerek nami pe marado pun akaraza terluoi marado pun aka hamu pada nami asa marhiteon pasal tama da napuratia dalam manangyakon mga duon tuangat tadi watak terluoi itu kita mulajari na holo asa sudah na hula hami gawi makoho pasu-pasu moro tu solo pe napuratia na boleh terpasang tapi dalam umur tanya mapakidot tu pun tahu lezali nasrohari badam nasrohari tadi soalnya masih rohon nami amak pada nami Ngabi awang pasin na nami. gabe Boleh ada banyak kapal di Imanut naga tumo usak kota gani asmas tuturat kita mang gabe asa uli nirot na sarupa sinulunan sumatana horas sa mo na majohan horas sa amin na ni Jomuna ruhu ni hagos yung kabatawan namin asa masisuturat kita mga azara kamu amin pagketika tijoy naman molo hidup na kudua molo manapon makanggali manapon Jina budari mulai mamukam ngabe polita makanggari jadi imados na do amang pasina bulami masih tuturak kita mang asa horas na nituturak mo naon amang pasina bulami horas sa amin na jomuna horas sa mga majo horas sa amin na jomuna horas sa mga paborkatok ka sa amin na borak muna sa masih tuturak kita mang da ala na marhitiot pasahotan namin manunag balukta Imam Jehok majuamu ibari sa musong parjong mo na yamang na mamuk kaulaw notong na isinukunan na memang sukod na mula hata sisimulaw sukunan namin do punampan ni raja na madwa mulumon ima na marulaw no arong gabi ng matpagidwa pinaparnaon na kupan mga reluhan parkwasimu mono soadong be parbuah mga reluhan asubay si pangiduan na nakobar uulaw nun. Irubiyan na pinggol tuwi na hoto Pilipina. Ati arong na biya kapopara nun na mangido. Sada mo mga Rusya maksad. Dita pinoparida mangon di pahupum namin masikop di pangduata makitiw ni mama ini ano di kita na marhamaraki boru nami ala nung masikop suri na sa pangdo nami makitiw ni nguningan na pinalumi alang pada nami nas marohan nami masikop ma di bagasan kami do ulas no Maganda memang raja pasti nabul nami
Namun dari memang kodo man pasahaton ni yung masamang parsinamul namin. Diyan naman jalot mga petua na mahita amang nagrusugot ba kay natapat sa tupulot ay bikamuma nakahuba-huba mo. Bulan-bulan niya mang. Bulan-bulan ni. Kami di sampai muli. Dari. Kuno nga. Nunga kasi namin. Wala ito mama. Suruh bapak turun niya mang. Yang umur nami. Rohan mutuson asa batang pasatamu na berakhir ta dalam Panginoon. Tupad deta. Mga petua guarada. Hasyamu perjulu. Alaon nama penikopi nama bona sugut. Mga petua hasya. Asyik kami na hobar. Upay gulat daw ko putes bajari sa panopay. Ngabi amang pas na mulabi? Gabi. Apa din namin? Molong beno ka na marlubur ngurak kita margite ugasan yung putes julo tubuy mata pasah dengan manong naman. Gabi. Di mahasatan namang persinabul lebih mulate mak. Ya tema. Ya mau pada nami.